Salaamu aleykum, Gambiyanolu. M be ali kontoŋ na, m be a fo la ali ye ko ali niŋ baara. Ɲiŋ mu One Gambia le ti. M murunta naŋ doroŋ puru n niŋ ali ye kacaa. Bari janniŋ m be duŋ na kacaa ɲiŋ kono, n lafita kuwo ɲiŋ summarize la le. Ŋa a fo ali ye muŋ ne mu bii kacaa, muŋ ne ye a tinna kacaa ɲiŋ be ke. Bii ŋa luntaŋ baa soto jaŋ, miŋ ye a loŋ ko n niŋ a ɲanta kacaa la. Bari janniŋ m be a too fo la ali ye, ŋa a la kuwo taa rek, ŋa a summarize ali ye domandiŋ. Ɲiŋ programoo n ka naa ɲiŋ ke teŋ, ŋa a too laa ɲiŋ na, wo loŋ Forgotten Interior Minister. Bii n ka naa ɲiŋ na kuwo kacaa bii, wo loŋ moo miŋ ye a loŋ ko a ye ministeriyaa ke Gambia bankoo kaŋ, a mu nuŋ Gambia la interior minister ti. Niŋ i ye a moyi interior minister, wo loŋ minister ti, minister miŋ ye a loŋ ko ate le marata bankoo kono kuwolu la. The late Lieutenant Sadibou Hydara. Bii ntelu la jeeroo to One Gambia, ŋa a je le ko ate Lieutenant Sadibou Hydara, the late, a la kuwo justice maŋ ke jee, aduŋ fanaŋ moolu maŋ a la kuwo loŋ baake aniŋ Gambiyanolu. So, wo le ye a tinna bii ŋa kata baake, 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 puru ka ɲiŋ interview soto, miŋ ye a loŋ ko One Gambia le be a nafee kaŋ, One Gambia be based in Germany le, in München. Miŋ ka programoo present wo loŋ nte ti Abdul Aziz. Bii ŋa kata le puru n niŋ the former interior minister, Sadibou Hydara, miŋ ye a loŋ ko kayitoo ye ɲiŋ safee, ate Sadibou Hydara, a wuluuta 1964. Aniŋ saayiŋ kayitoo ye ɲiŋ safee, wo loŋ ko ate the late Sadibou Hydara, a banta on the 6th of June 1995. Sadibou Hydara, a kafuta moolu kono, moolu miŋ ye a loŋ ko itelu le ye Jawara la mansakundaa boyindi 1994. A be kunu kumbaalu kono, aniŋ keebaalu kono, keebaalu miŋ ye a loŋ ko miŋ mu i la chairmanoo ti nuŋ, wo loŋ Lieutenant Yaya Jammeh, i ye i la vice presidentoo soto miŋ mu Sana Sabally ti, Lieutenant Sana Sabally, aniŋ Lieutenant Edward Singhateh, ko itelu le coup d'État ke, coup d'État koolaa i naata Yankuba Touray fanaŋ taa i ye a kafu kuwo kono. Ŋa a moyi wo le ɲaama, a safeeta wo le ɲaama, ŋa a karaŋ wo le ɲaama. Bari wo kuwo kara keta, Sadibou wolu naata duŋ mantooroo kono, ate niŋ Sana Sabally. Kuwo ɲiŋ bee keta jee, ŋa a moyi le a be safeeriŋ kayitoo to, ŋa a moyi le fanaŋ a keta ɲaamiŋ TRRC. Bari ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ, kumoo la foloo dulaa to ko, ate Lieutenant the late Sadibou Hydara, a la kuwo maŋ fo baake. Aduŋ n lafita le puru Gambiyanolu ye a loŋ jumaa loŋ Sadibou ti, the late Sadibou Hydara. Bii ŋa ɲiŋ soto programoo to, niŋ m bi naa Sadibou Hydara la kuwo kacaa la moolu ye, wo loŋ a la musoo ti. Ŋa a la musoo soto jaŋ on the line. So, m be summarizing la le doroŋ. So, m bi naa duŋ na ɲininkaaroolu kono, ka a la musoo ɲininkaa. Aja. Saayiŋ i si a tara i ye diyaamu baake puru line o ɲiŋ moolu si a moyi. Recording o ɲiŋ puru a si beteyaa. Puru i si a je at least niŋ a be moolu si a loŋ i be miŋ fo kaŋ. Iya. Aja, n lafita i ye ɲininkaa la, i ye foloo, kacaa foloo dulaa, n lafita ɲiŋ mu One Gambia le ti, m be based in Germany le jaŋ, in München. So, ɲiŋ loŋ n na interview foloo ti, ka kooloo ke Gambia bankoo kaŋ, puru n niŋ moo ye diyaamu. So, n lafita saayiŋ janniŋ kacaa be jamfa la, ite Aja, i ye a fo moolu ye, ite loŋ jumaa ti foloo, ite loŋ jumaa ti? Nte loŋ Aja Sanneh, Dipakunda. Ite loŋ Aja Sanneh ti, i bota Dipakunda le. Ok. Late Sadibou Hydara musoo. A tara i si diyaamu baake, i ye a moyi, i ye sari, because recording o ɲiŋ, puru a si beteyaa, i ye a moyi. Iya. Ok, a tara i ye i kaŋo selendi domandiŋ. Yeah. Ok, ite loŋ the late Sadibou Haidara la musoo ti, haa? Haa, nte loŋ Aja Sandeng. Aja Sandeng. Ite faŋo, i be sanji jelu le? Wuluuta 1972. 14 April. 14 April 19 72. 14, 72. Ok, 14 April 1972 le i wuluuta, haa? Ok, ŋa ɲiŋ je safeeroo to jaŋ ko i ye wo le fo ko Sadibou wo sanjoo le be a bulu, wala a wuluuta wo sanjoo le la. Ŋa ɲiŋ bondi internetoo to, wo loŋ ko Sadibou wuluuta April 1964, a banta 6 June 1995. A safeeroo ɲiŋ, a correct, a tooɲaayaata le fo? Haa, tooɲaa. Ok, wo loŋ. Ko a banta 6 of June le 1995, i ye wo le fanaŋ fo atelu fanaŋ ye, haa? Haa, haa, i ye wo le fo. I ye wo le fo. Ok. Haa. Aja, n lafita i ɲininkaa la le. Ite, i la futuwo wuccee kono, a la jamfoo janniŋ Sadibou be baŋ na, ali la futuwo ye muŋ, a la wuccee, a la durationoo ɲiŋ, jamfoo, sanji jelu loŋ, janniŋ Sadibou be baŋ na? N futuuta 1988. 1988 le ali futuuta. Haa. Sadibou banta 1995. 1995. Woto wo, ŋa a miira estimately, a jamfata le sanji 88 ka taa fo almost 10, first 9 years fo. Haa. Something like that. A ɲanta jamfa la, yes. Ok. 1988 fo 1994. Ok. Ok. Ali ye diŋolu soto le baŋ? Haa, ŋa diŋolu soto le. Diŋ jelu? Saba. Diŋ saba le be ali bulu. I si dindiŋolu fanaŋ too fo noo moolu ye baŋ? Niŋ a tara a te jawuyaa la i yaa. Aca? N si i too fo noo. I toolu duŋ? N na first child too mu Lamin Haidara. Lamin Haidara, kee loŋ wo ti, ahaa. N na second child, a ye wo toolaa faamaa le, i ka a fo a ye Mafuj Haidara. Mafuj Haidara. Sirif Mafuj Haidara. Ahaa. Sirif Mafuj Haidara. Ahaa. Okay. The third one, ahaa, a ye wo toolaa Yaya Jammeh la. Ok, a ye wo toolaa Yaya Jammeh la. Haa, bari n naata a moyi n na kibaaroolu to, kabiriŋ a dunta wo mantooroo kono aniŋ Yaya Jammeh, ko dindiŋo ɲiŋ ye ɲiŋ toolaa Yaya Jammeh la, i naata a too faliŋ ne ka a bondi Yaya Jammeh ye a too to, ka too doo dii a la. Haa, ɲiŋ nene moo too faliŋ. Ok, wo to kayitoolu ye ɲiŋ safee wo waatoo aniŋ moolu be ɲiŋ fo kaŋ. A mu ko Gambia i ka a fo ɲaamiŋ doroŋ radio kankaŋ loŋ, kuma kenseŋ foo loŋ. Haa, ko mu kuma kenseŋ foo ti, ntolu nene moo too faliŋ. Ali nene maa too faliŋ, hani fo bii, ali ka a kili Yaya la, Yaya Haidara. Haa, haa, bari a maŋ naa baluu. A maŋ naa baluu, a banta le. Haa, a niŋ a faamaa 3 months le tambita teŋ. 3 months. 2 months, 3 and a half. 3, ok, a banta. A banta. Ndeysaan, ndeysaan, a banta le, ndeysaan. Alamaa la jaŋo sooneyaa a la. Alamaa la jaŋo sooneyaa a niŋ a faamaa bee. Amiin. Amiin. Yoo, wo balafaa warata baake, baake. N lafita i ɲininkaa la fanaŋ, Sadibou Haidara, a la wuluulaalu be baluuriŋ ne fo? Ani a faamaa wo le foloo banta. A faamaa wo le foloo banta. Ok. Wo i si wo too fo noo moolu ye baŋ? Wo too mu Sirif Mafuj Haidara. Mafuj Haidara, a be sabatiriŋ muntoo le nuŋ Gambia bankoo kaŋ? A tara nuŋ Tipakunda jaŋ ne butoŋ. A naata taa Sierra Leone. A naata taa? Sierra Leone. A naata taa Sierra Leone. Ok, a banta Sierra Leone le. A banta Sierra Leone. Ok, a baamaa duŋ, a baamaa be baluuriŋ ne fo, ate Sadibou Haidara? Hani, a baamaa fanaŋ banta. A baamaa fanaŋ banta le. 1997, haa. 1997, wo a tara Sadibou muta 95, after 2 years doroŋ, haa, ate banta. A baamaa fanaŋ banta. A baamaa fanaŋ banta. A balafaa warata baake, a balafaa warata, haa? A balafaa warata baake, baake, a niikuyaa fanaŋ warata. A niikuyaa warata. Ate Sadibou Haidara, doolu be a bulu jee le baŋ aniŋ kotoolu? A ye doko, ate loŋ a baamaa la diŋ keebaa. Ate loŋ diŋ foloo ti. A ye doolu soto le baŋ aniŋ kotoolu? A ye dokoo dammaa le soto, a maŋ kotoo soto. A dokoo too duŋ? A ye doko musu fula soto, saba soto. Keebaamaa too mu Fatmata le. Fatimata Haidara. Haa, miŋ be a nooma Suwadu Haidara. Niŋ m be a nooma, i ko wo too duŋ? Suwadu Haidara. Suwaidu Haidara. Ok, aniŋ jumaa? I ye saba le fo. Haa, aniŋ Aminata Haidara. Aniŋ Aminata Haidara. Haa. Ok, a maŋ doo kee soto le? A ye doo kee soto, i ka a fo a ye Maulud Haidara. Mauludu fanaŋ mu a doomaa le ti? Haa, wo le a la last, a baamaa la last diŋo. Last diŋo ti. Haa. Yoo, bari wolu bee be baluuriŋ ne, haa? Haa, niŋ Aminata wo maŋ tara baluuriŋ. Aminata wo maŋ tara baluuriŋ. Haa. Ok. Wo banta year before last year. Ok, year before last year, haa? Haa. Then toomaalu wolu be baluuriŋ, haa? Haa, wolu be life. Oh, ok, ok. Ali m Taalaa fanaŋ, Ali m i la jaŋo sooneyaa la. Amiin, amiin. M be ali hakiloo bulandi kaŋ niŋ mu One Gambia le ti. Ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, niŋ moolu le ke diyaamu saayiŋ. M be ali hakiloo bulandi la niŋ mu One Gambia le ti. M be ɲininkaaroolu la, tubaaboolu ka a fo niŋ ye interview. M be Sadibou Haidara la musoo le interview kaŋ live from Gambia. Kuwolu niŋ keta, aniŋ ali ye a moyi le a ye kumoolu niŋ bee fo, wo loŋ ate leŋ jumaa ti, ke duŋ Sadibou fanaŋ na family to, a ye diŋolu niŋ soto, aniŋ a faamaa, aniŋ a baamaa, aniŋ moolu niŋ denta. So, One Gambia le ka ɲiŋ programoolu naa kaŋ le, m be continuer la, m be ɲininkaaroo la. N lafita i ɲininkaa la le, janniŋ 1994 coup d'État ɲiŋ. Haa. Haa. I keemaa, i niŋ a nene kacaata le. Fo a ye feŋ fo i ye le baŋ about this 1994 coup d'État niŋ ɲanta ke la Gambia, niŋ i ye Jawara la mansakundaa boyindi. I niŋ a nene ye a kacaa le baŋ? Wala fo i sobita kuu la jee le baŋ? Ayi, nene niŋ a maŋ kuwo kacaa de, Ali. Aha. Ko biriŋ a kuwo dasata few days. Haa. A ka a fo n ye m be kuu le to de. Aha. Bari n ko a ye muŋ kuu, a ko n ye ko hani, m be kuu le to de, bari niŋ Ala ye a kuwo bula, i be a kalamuta la. Aha. N ko a ye muŋ kuu, a ko n ye hani nte wo fo la i ye. Aha. Bari m be i sobindi la a kuwo la, i hakiloo ye tara a kaŋ. Aha. A ye a fo n ye wo le ɲaama. A ye a fo i ye wo le ɲaama, haa? Haa. Aha. Bari a maŋ a fo n ye directly. Indirectly ɲa le. Indirectly, bari a maŋ a fo i ye exactly ko ate Sadibou Haidara, i pareeta coup d'État le ke la. A maŋ wo fo i ye. A maŋ wo fo n ye. A maŋ wo fo i ye, haa? Haa. Bari kabiriŋ 1994, on the 2nd, i ye a loŋ, on the 20, ŋa a miira coup d'État keta on the 22nd le, haa? 22nd. Haa. Bari on the 21st, ŋa a moyi, ŋa a karaŋ kayitoolu to, ko itelu ye Mammandiŋ ke le nuŋ Gambia airport to. Wo suutoo. Haa. Wo suutoo kabiriŋ a naata suwo kono, a maŋ feŋ fanaŋ fo i ye wo suutoo. Kuwolu niŋ keta Gambia airport to. A maŋ naa muumee ke faŋ suwo kono. Wo luŋo a maŋ naa. Wo waatoo ali be stayriŋ nuŋ muntoo le? M be nuŋ Marena Kunda, Banjul garage bala. A la cousin brother la suwo kono, a la seŋ a Marena. Wo loŋ Talibu Est, haa? Talibu Est, haa, Banjul garage bala. Haa. M be nuŋ jee le to, haa. Ok, bari wo suutoo wo, 21st of July, 1994, i ko i maŋ a je nuŋ? Haa, a maŋ laa nuŋ suwo kono. Ok. A ye a fo ko niŋ i bi taa night duties. Night duties, huh? Haa, i be few days ke la jee, a ye a fo n ye wo. Oh, ok, good. Ok, Aja, kabiriŋ i naata a moyi, 1994, July 22nd. Haa. I ye a moyi ko coup d'État keta Gambia bankoo kaŋ. Janniŋ i be moolu doolu fo la, i sobita le ko i keemaa, a be ɲiŋ kuwo kono le baŋ, wala i hakiloo maŋ wo faŋo dii la, i la hadamadiŋyaa miiroo to? A ye a tara n taata nuŋ marché to. Aha. Taata nuŋ dugoo la marché to. Aha. Bari hakiloo maŋ taa nuŋ a kaŋ de. Aha. N kijoo ye n fara le, bari n hakiloo maŋ taa a kaŋ, kaatu a maŋ wo fo n ye. A maŋ wo fo i ye, i maŋ a miira nuŋ ko, n maŋ a miira nuŋ ko a daa bi jee. A be wo kunu kumbaalu kono, niŋ i ye a loŋ ko i kafuta keebaalu kono, niŋ i ye a loŋ ko i ye ɲiŋ miiroo soto pour que Jawara la mansakundaa boyindi. Haa. I maŋ a miira nuŋ ko a bi jee. I ye a loŋ coup d'État buka ke ko ŋa n laa bii sooma, ŋa wuli a ye ke, a ka ke planoo le ti. A ka ke waatoo le ti, a ye ke tara kacaŋ kacaŋ kaŋ, haa? Haa, i ye wo le fo. So, bari i nene maŋ a je keemaa to, haa? Haa, n nene maŋ a je a to. Fo a ye wo mansaaliŋo ɲiŋ fo i ye, ka a fo i ye ko, m be kuu le to, niŋ a benta, i be a moyi la le. Haa, i be a moyi la. A ko n ye hani. Hani, ko keebaalu, Haa, ko Gambia keebaalu ka diyaamu ɲaamiŋ doroŋ, haa? A ye a fo n ye wo le ɲaama. A fo i ye wo le ɲaama. Bituŋ saayiŋ, kabiriŋ ɲiŋ kuwo bee keta, fo ite i naata a moyi ko, hee, ɲiŋ rajio fintita naŋ, fooroo keta rajio to, ko i ye i toolu fo, ko the chairman is Yaya Jammeh, the vice president is Sana Sabally, and Edward Singhateh, and Sadibou Hydara is the interior minister. Ko itelu le ye ɲiŋ mansakundaa boyindi. Ite i ye muŋ ne kalamuta i baluwo kono, tubaaboolu ka a fo ɲaamiŋ, how do you feel? I ye a feel nuŋ ɲaadii le? I seewoota le baŋ, fo i jiki le teyita le baŋ, fo i ye a miira i keemaa bota Gambiyanoolu koto le baŋ, fo i ye a miira i keemaa bota ite faŋo koto le baŋ? I ye a kuwo taa ɲaadii le, ite, puru ite, i la hadamadiŋyaa to? N kijoo le ye n fara rek. N ko, hee, n kijoo ye n fara, because n ka a moyi story to ko, biriŋ i ye Jawara coup d'État ɲiŋ jaŋ, minnu bokata coup d'État to i ye i muta le. N kijoo ye n fara, n ko, hee, i ye a miira Jawara te Saliou muta la baŋ? Hakiloo taata wo le foloo to, n kijoo ye n fara. Bari i ye a loŋ, n kijoo ye n fara fo n kuŋo ye n dimi. Aha, i ye wo miiroo doroŋ ne soto. Haa, n kijoo ye n fara fo n kuŋo ye n dimi. Fo i kuŋo ye i dimi, haa? Haa. Ite wo waatoo to, i ye a miira nuŋ ɲiŋ keta, wo le ɲanta ke la, fo wo le maŋ ɲaŋ na ke la? Ko itelu ye mansakundaa boyindi, ite la hadamadiŋyaa miiroo to, aniŋ i la constitutional right, wo loŋ ko i mu Gambia diŋo le ti, Gambia la buku baa to, n na kitaabu bukoo to, i fanaŋ la ɲantoo bi jee le, ko i mu Gambia diŋo le ti. Ite la ɲantoo to, ite ye muŋ ne miira i la hadamadiŋyaa to ko, fo wo a ɲanta ke la le, fo a maŋ ɲaŋ na ke la, kaatu niŋ ŋa a miira ŋa a loŋ, wo loŋ ko Jawara la mansakundaa karte kesoo le a londi. Aduŋ niŋ Jawara ɲanta bo la jee, karte kesoo le ɲanta bondi la jee. So kabiriŋ ite ye a moyi ko i keemaa kafuta moolu kono, niŋ i ye a loŋ ko i ye kidoo le taa semboo, i ye ɲiŋ mansakundaa bondi jee, i ye muŋ ne miira i faŋo la hadamadiŋyaa to aniŋ i la constitutional right, wo loŋ ko Gambia diŋo le ti, i ye ɲantoo soto, ko Gambia diŋo bee ɲanta ɲantoo soto la ɲaamiŋ, ka ate faŋo, i keemaa, a ye ɲantoo ɲiŋ soto, i ye muŋ ne miira kuwo kono? I ye a loŋ wo waatoo, n maŋ wo miiroo soto ko i ɲanta, niŋ a ye wo ke a ɲantoo le tiɲaa ye wo siifaa. Bari wo luŋo to, nte n saasaata le daali, n saasaata le, n maŋ tara comfortable. Labaŋ ŋa laa le, because biriŋ ŋa a tuuma n silata, n ko Ala ma i kana a muta. Because maama wolu ka a fo ko 81 coup d'État, wo waatoo, biriŋ i ye Jawara coup d'État, i ye moolu muta le. N silata, n ko Ala ma Jawara kana a muta. Bari nte daali n hakiloo tuta looriŋ wo le kaŋ. I silata le, i silata le daali. Haa, n tuta silariŋ ne daali, a la life la. Yoo. Safeeroo fanaŋ keta le, ŋa a miira niŋ n maŋ ɲina ntelu bee, kabiriŋ gaalu ye coup d'État ke arijuma luŋo, feŋ maŋ fo nuŋ, moo maŋ feŋ loŋ kuwo ɲiŋ to, doolu be a fo kaŋ ko coup d'État teŋ, moo maŋ Jawara la mansakundaa boyindi, ko ɲiŋ mu, ko soojaroolu le kamfaata doroŋ ko i la joo kuwo la, ko i taata puru ka taa Jawara je, haa. Wo le fota fo ŋa a miira arijuma luŋo, fo asibiti luŋo, fo dimaasi luŋo, then teneŋ luŋo, wo waatoo le kumoo ɲiŋ naata finti. Haa, ka bo wo waatoo la, ka bo arijuma luŋo la, ka taa fo dimaasoo kaŋ, i keemaa, niŋ mu the late Sadibou Hydara ti, Lieutenant. A ye i kili le baŋ, aniŋ i diyaamuta fo telephone diyaamoo dunta ali teema le? Hani, a maŋ kumandi, a maŋ naa suwo kaŋ. Nte tuta silariŋ ne doroŋ. I maŋ telephone call soto a bulu jee? Hani, biriŋ a ko n ɲe le n bi taa justice ke la. N ye so bentina, nte hakiloo be a kaŋ wo le. Before i be a too fo la. Haa. Ok. Hakiloo be a kaŋ ko a taata justice ke la. So, waati jumaa le ate naata i kili puru ka i hakiloo tenkundi, puru i ye a loŋ ko ɲiŋ ne be keriŋ, ite be a miira kaŋ ɲaamiŋ, aduŋ a maŋ ke wo ɲaama, teŋ noŋ a maŋ tara mutariŋ, kuwolu bee be laariŋ ne, itelu lafita a la ɲaamiŋ, i ye a soto wo le ɲaama, waati jumaa le a ye wo telephone call taa a ye a ke, a ye a dii i la, wala a ye i kili? Ala, a maŋ call ke, biriŋ kuwolu sumuyaata le, a fintita naŋ. I se wo luŋo remember noo baŋ, how many days kabiriŋ wo kuwo keta? A time taa le domandiŋ ne, because a be naa wigoo soto la le, a dasata wigoo la domandiŋ rek, a naata. A naata. Ko woto ŋa a fo like, kabiriŋ on the 21st, kabiriŋ i ye Jawara attack at the airport. Haa. Fo, let's say, ŋa taa fo, let's say, for 6 days. I maŋ feŋ moyi, ka feŋ moyi jee. So, bari teneŋ luŋo, wo keta teneŋ luŋo le. Haa. Wo keta nuŋ Monday. Haa. So, saayiŋ kabiriŋ yo. N be jee fo i la coup d'État miŋ na Bigo Sila rek. A naata suwo kono suutoo. Aniŋ boysolu. Aniŋ kambaŋ doolu. Minnu ye a loŋ ko m maŋ i loŋ faŋ. Bari a la kantarilaa loŋ, niŋ ka a kanta. Haa, a la kantarilaa. After loŋ n naata a loŋ ko wolu mu a la kantarilaa. Haa, ok. I niŋ kidi baalu le naata jee, i niŋ moto baalu. I niŋ kidoolu naata. Aniŋ moto baalu. Haa, i niŋ, haa. Ok. N kijoo, wo fanaŋ kijoo ye n fara fo. Bituŋ n ŋa a ɲininkaa i be muŋ to le. A ko i ka tara i be State House waati. Waatoo bee i be State House. State House. I ka i laa jee. A wo le fo n ye. Ok. N ko a ye kori feŋ maŋ ke la, a ko hani feŋ maŋ ke. Maŋ ke. Bituŋ hakiloo naata Tenkuŋ. Tenkuŋ domandiŋ. Yaa, naata Tenkuŋ. Domandiŋ. Yaa. Ok, kabiriŋ ɲiŋ kuwo bee keta fo kayiroo naata sabati, wo loŋ Jawara la mansakundaa boyita. Ŋa a miira hani nte faŋo, aniŋ Gambian jamaa, moo bee naata ka ke kontaan kuwo ɲiŋ keta. Kaatu moolu meeta Jawara la mansayaa la, moolu be a fo kaŋ ko ɲiŋ bee ɲanta ke la nuŋ Jawara maŋ a bee ke. You know, wo waatoo. So, moolu bee naata kafu itelu kaŋ. Haa, moolu bee naata kafu i kaŋ. Kabiriŋ i fintita kuta ke, coup d'État naata ke ko, saayiŋ ɲiŋ coup d'État ɲiŋ ye a loŋ ko, coup d'État loŋ ɲiŋ ye a loŋ ko, moolu maŋ lafi a la, saayiŋ moolu lafita a la. You know, Gambia, haa. Aduŋ niŋ i ye Gambia la population o jiibee, niŋ a tara n na miiroo to, n be a misaali fo kaŋ ne doroŋ, niŋ 100 loŋ, wo to i si a fo waatoo, 95 bee sonta coup d'État ɲiŋ na le, puru i niŋ i taa. Luuloo doroŋ ne te soŋ na. Kaatu fo duniyaa be wo le ɲaama, fo moo doolu si a fo hani. A si ke, a si ɲiiɲaa ɲaa wo ɲaa, fo moo doolu si balaŋ. You know? Haa, bari wolu maŋ i la balaŋo yitandi. Haa, bari moo maŋ a tandi. Kaatu i ye a loŋ soojari mansakundaa fanaŋ, moo buka balaŋ i la wo ɲaama. I haaɲoo maŋ diyaa. Ala niŋ tooɲaa. Haa? Bari, ok, kabiriŋ ɲiŋ kuwo bee keta, saayiŋ ite, ali tuta wo dulaa le to baŋ, Talibu S fo i la kuwolu naata ke ɲaadii le? N naata move le, n taata Fajara. Ali naata taa Fajara le? Haa. I niŋ dindiŋolu bee a naata? Haa, n niŋ moo saboo bee taata. Ali bee taata sii Fajara, haa? Haa. Ok. Aja, November. Na? November. November, maakaŋo keta Gambia. Haa, tooɲaa. Maakaŋ baa keta Gambia fo i ye moolu faa jee. Haa. Itelu wo waatoo kabiriŋ i fintita, i ko le ko, keloo le doroŋ keta nuŋ barracksolu to, fo moolu faata. Bari n naata ɲiŋ moyi, fo saayiŋ ŋa a moyi TRRC to, wo loŋ ko, Lieutenant Barrow, ɲiŋ ye a loŋ ko a fanaŋ, a be nuŋ GAL kono, a fanaŋ mu nuŋ soojaroo ti, a fanaŋ lafita GAL la mansakundaa boyindi la le. Haa. I naata i muta, i keemaa, a ye feŋ fo i ye le baŋ ɲiŋ November kuwo kono, kuwo ɲiŋ keta jee? A ye feŋ kacaa i ye le baŋ, kaatu ŋa a moyi TRRC kuwolu ɲiŋ keta jee. Fo a ye a kuwo kacaa i ye le kabiriŋ a kuwo keta, aniŋ kabiriŋ a kuwo tambita. Fo a ye feŋ fo i ye jee le, n lafita a loŋ na le. Haa, a ye domandiŋ doroŋ ne fo n ye jee, because a ko n ye le ko, i bi taa, n bi jee le doroŋ, tili buloo teŋ. Haa. A naata suwo kono. Haa. After, a ko n ye ko n ka taa jana le, Yundum Barracks. Haa. A ko n ye ko soojaroolu doolu le maŋ bandiŋ soto jee. Haa. Misunderstanding lafita duŋ na n niŋ doolu le teema. Haa. N ka taa le puru ŋa diyaamu i ye. Puru i ye n understand. Haa. N ko a ye, a ko haa, a taata. A niŋ a la boysolu. A maŋ naa, a maŋ naa fo suutoo. Around 8. A fintita naŋ. Biriŋ a naata, a ye tara siiriŋ. A naata rek, a ko n ye n batu ŋa sali foloo kaatu bii n maŋ sali. Donc, wo faŋo a salita banta le, a ye samatoolu wara rek. A taata sali diyaa la, a ye salijoo muta, a salita. A ko n ye n batu ŋa taa n kuu. A kontinee, a taata i kuu. Biriŋ a ye i kuu, a be kuwo la, a pareeta. Nte ye a tu buŋo. Telefonoo kumata. N ka, wo niŋ n na futoo saaloo to, a keta kiliŋo ti. Haa. Ŋa telefonoo ɲika. N ko jumaa loŋ? A ko n ye ko n ka Haidara le ɲininkaa. N ko a ye bari ite mu jumaa le ti before n be a dii la i la. A ko n ye nte loŋ Kanilai Junior. A fo a ye nte loŋ Kanilai Junior. Niŋ i ye a fo a ye doroŋ, a be a loŋ na le jumaa loŋ nte ti. Ok, n ko a ye, ok, hold on. N ŋa telefonoo laa, niŋ n ko n ka taa bedroom kono ka taa kuma, niŋ n niŋ a benta siloo kaŋ teŋ. N ko a ye ko, i ye call soto le. A ko n ye jumaa loŋ, n ko a ye ko, a ko Kanilai Junior. Yoo, ok. Rek, n fanaŋ maŋ laa, n bulita n taata bedroom kono, n ŋa telefonoo ɲika, n ka a lamoyi, n ka miŋ fo. Wo ko a ye ko, ali ye koo dii le, bari ɲinnu maŋ soŋ de. Ɲinnu balanta le. A ko a ye ko ɲinnu maŋ soŋ de, i ko ali ye yoo, bari biriŋ ali ye koo dii, i fanaŋ diyaamuta le i dammaalu, i mitindiŋo soto, i ko i kana soŋ. Do you understand? Yoo, n ŋa matu fo a ye telefonoo laa, n ŋa a landi, n ko n bi taa saaloo to rek, n niŋ a benta. N ko a ye muŋ ne keta, a ko hani feŋ. Rek n bulata a nooma. N ko a ye muŋ ne keta, a fo n ye. Kaatu n ko a ye ko n ŋa a moyi le, ɲiŋ ka miŋ fo i ye. A ko n ye ko haa. A ko n ye n kalita diyaamu minnu ye, i ko biriŋ n ŋa n koo dii, i fanaŋ ye mitinoo soto, i ko i kana soŋ. Ntolu ye miŋ fo i ye, i kana soŋ. Do you understand? A ko n ye batu n ŋa Sana call. A ko n ye batu n ŋa Sana call. N be siiriŋ. A ye Sana call. Sana, niŋ i ko Sana, wo loŋ jumaa ti? Sana Sabally. The vice president. Wo loŋ the vice president wo waatoo. Vice president, ex-vice president. Okay. Former vice president. Former vice. A ka a fo n ye, wo ko a ye ko, okay. Chairman call. Nte fanaŋ, wo fanaŋ ka taa fo saloo la baŋ. Woto a ko n ye batu n ŋa chairman call. A ye wo call. Niŋ i ko chairman fanaŋ wo loŋ Yaya Jammeh ti, haa? Yaya Jammeh ti, n be siiriŋ. Okay. Because n maŋ tara laariŋ koteŋ. Okay. N maŋ lafi feŋ ye n kumpa jee koteŋ ke. Baawo n ŋa a moyi le n bo ni. Saayiŋ a ko, a ye a la haftaanoo wura ɲaa wo ɲaa, hani a maŋ sii baŋ faŋ. A ye a jendi, a uniformoo duŋ koteŋ. A ko ntolu ka taa, n ka taa State House. N ko a ye ko, woto niŋ i bi taa State House, nte te tu la jaŋ de, niŋ dindiŋolu, nte fanaŋ be sii la. A ko, ok, drive kumandi, a ye a samba. Drive je, wo maŋ tara jee. A tara n na cousin doo le be nuŋ jee. Sorry, n mama le wo ti, bari kambaanoo le. A ko motoo taa ye ɲinnu siindi suuma. Wo ntolu niŋ kijafara baa, n seeta naŋ naata la. Talib West. Ok, wo fanaŋ n maŋ a je, n maŋ a je fo wulaaroo around 5. Wulaaroo fintita naŋ. N ko a ye ali naata, a ko haa. N ko a ye ali ɲimmaa naata, a ko haa. A ko n ye ko n ŋa sii, n ŋa taa suwo kono, ke nte maŋ haaɲi. A ko n ye kuwolu banta le, n ŋa taa rek. A tara kijafaroo, a tara ntolu ye pompoo miŋ faŋo yele kuuma, fankoo to, waaɲoo kono, n ŋa a tu jee. Tuŋo kono bee ntolu dunta muŋ kono, muŋ kono bee tara sunandiŋ fo n na bedroom o. Fo ali la Fajala residence o ɲiŋ to, haa? Mansakunda ye ɲiŋ dii ali la. A be siiriŋ daamiŋ. Haa, wo tuma kijoo ye n fara, haa. Because moto nte n seeta wo ɲaama muji. Fo after, n naata a je newspaper bala. N ko wa, ɲiŋ happunta luŋ jumaa? A naata a fo n ye ko wo luŋ no. N kijoo ye n fara. Woto n maŋ naa ɲininkaa anything about wo keta i la wo kuwolu koteŋ ke ma. A maŋ naa anything fo n ye about. Okay. Okay, i ye wo kacaa le soto i naata wo to, haa? Haa. Bari kabiriŋ i naata a moyi ko mutaroolu le keta jee, i ye moolu muta fo i ye i faa, ite i naata kuwo miira ɲaadii le? N maŋ wo fanaŋ feel le de. Kaatu n silata le daal. Labaŋ n maŋ comfortable noo, kaatu silariŋ ne rek. Haa, n maŋ naa comfortable. N maŋ feŋ fo de. Bari n maŋ comfortable. I maŋ comfortable, haa? Haa, n ka tara silariŋ. Even December, wo petaari fayoo. 12 o'clock, wo luŋ fanaŋ. Biriŋ wo kumata n silata le, kaatu wo luŋ ye a tara a fanaŋ fintita. A fintita, haa. N kijoo ye n fara, n ŋa a miira kidoo le ka naa. N ko driver ye n fintindi suwo kono n ŋa taa. Wo ko n ye hani i te taa noo, i keemaa ti jaŋ suwo kuta mina. Woto le ŋa a call, a ko n ye n kana, n fele Sana yaŋ. N ko nte maŋ haaɲi de kaatu kidoo le ka kuma. A ko n ye kidoo nteŋ, petaaroo le. A ko n ye kana worry, petaaroo le, n silata. Wolu fanaŋ ko n te laa la jee, n be seyi la, n kusa n seyita. N te naa jaŋ koteŋ. Haa. A keta wo le ɲaama. A keta wo le ɲaama. So, kabiriŋ wo kuwo bee tambita, i keemaa a naata duŋ mantooroo kono. Mantooroo niŋ i ye a loŋ ko a maŋ finti wo mantooroo kono fo niŋ keta, a keta teŋ. Wo loŋ a banta. Bari janniŋ m be futa la wo to, wo loŋ 1995. Yaya Jammeh, a fintita Gambia radio to aniŋ television to. A ye kankubaaroo taa, a ye fooroo ke, a ko Sana Sabally, the former vice president, aniŋ Sadibou Haidara, the former interior minister, wo loŋ ko i ye ate tara la ofisoo kono le, i lafita a boyindi la mansayaa to, wala i ye a taa le faŋo, ate ye ɲiŋ fo, i ye kidoo faŋo taa, i lafita a buŋ na la. A ye i muta. Kabiriŋ ite ye wo moyi, a keta ɲaadii le, like, wo luŋo, janniŋ TRRC yolu be mina teŋ saayiŋ. Wo waatoo ite, kuwo ɲiŋ i ye a taa ɲaadii le, kabiriŋ i ye i keemaa muta wo arijumoo, ŋa a miira a benta arijuma luŋo le fanaŋ fee. A benta jumoo le. Haa, so i ye a miira, i ye a taa ɲaadii le, wala i ye a kuwo ɲiŋ moyi ɲaadii le, i si naa tara i niŋ Gambiyanolu si kacaa noo a kuwo la? M batu, m be ali remind kaŋ, ali be One Gambia le lamoyi kaŋ, based in Germany, in München. Niŋ m be live broadcast la le teŋ from Gambia. M be interview le soto kaŋ with the wife of the former interior minister, wo loŋ Gambia la minister niŋ i ye a loŋ ko a miŋ jiyo dooyaata, a banta 1995. N niŋ ate la musoo be kacaa kaŋ teŋ, niŋ i ko interior minister Mandinka kaŋo to, wo loŋ minister ti, minister niŋ i ye a loŋ ko ate le marata bankoo kono kuwolu la, the late Lieutenant Sadibou Haidara. Ate la musoo be layinoo to aniŋ moolu be kacaa kaŋ. So, Haja, i ko n na kabiriŋ i ye i keemaa muta aniŋ Sana Sabally, i ye a kuwo taa ɲaadii le ite faŋo? Wo luŋo faŋ keta jumaa le, wo luŋ nte naata nuŋ nurse le jaŋ. A ye a tara somandaa. A ko n ye ko bii n bi naa juma saloo la Dipakunda le, n faamata ka naa Dipakunda juma saloo a teŋ. A ko n ye ko bari i lafita naa la juma saloo la jee. N ko a ye ko yoo. N ko a ye bari nte fanaŋ ka taa Jiji Samba nurse le. A ko n ye no problem. Ok. Saayiŋ n naata nurse jaŋ. N naata jaŋ, n naata n na buŋo kono jaŋ, kotomaa buŋo kono. N be futa la rek a ye call ke. A ko fo ŋa a la feŋolu fintindi la, a niŋ minnu bi taa jumoo to baŋ. N ko a ye n ɲinata le, n ko a ye bari ŋa n na sister call, Mariama. A ye i la feŋolu bondi, a ye i laandi, i ye laa raŋ kaŋ. Niŋ i naata i se a duŋ, n ko a ye bari baawo i bi naa, saayiŋ nte sey la, n be sii la jaŋ. Niŋ i ye batu, niŋ i ye jumoo sali, n se seyi ɲoŋ. A ko n ye yoo. N naata wo call, n ko a ye ko, pour a ye a la haftaanoo bondi, a ye a laandi laa raŋ kaŋ. A niŋ a la underdress. Jiita luŋ. Aniŋ samatoo, a ye a laandi n ye laa raŋo daa la, niŋ a naata, a se a duŋ. Wo ko n ye yoo. Wo ye a bee bondi a la, a ye n call back ko a ye i bondi le, n ko a ye ok. N ko a ye bari nte ti naa le. Niŋ kontoŋo pareeta, ali ye kontoŋ, n be Sadi batu la jaŋ. Niŋ a naata, niŋ a be seyi la, n niŋ a ye seyi ɲoŋ. Haa. Mutuŋ? N niŋ a la diyaamoo danta wo le to. Danta wo le to. Wo luŋo. Wo luŋo. Haa. Haa. Then a ye a tara, a ye fi a Diyaamu, m be i lamoyi. A tara a baamaa la fees money dii la. Ko ŋa a samba Marena Kunda. Ŋa taa a dii a baamaa la. Bari wo tuma nte naata ŋa jeejee tu n na suwo kono jaŋ. Sandeng Kunda. N taata Marena Kunda. N be futa la Daaba Kunda doroŋ, n niŋ n kotomaa benta. Ŋa moolu je be boroo la. N kotomaa ko n ye ko, Aja, n ko a ye naa, a ko n ye Sadi bi le? N ko a taata dookuwo la. N ko a bari a ko a bi naa juma saloo la jaŋ. Tuma doo niŋ a naata juma saloo la, i be a je la. Wo fo n ye. Bari ŋa a je a be looriŋ, a be n jiibee kaŋ. N continue n taata Marena Kunda. N taata Marena Kunda. Bituŋ ŋa a baamaa tara laariŋ, siita jee domandiŋ, a wulita. N ko a ye Sadi, ko ŋa i la fees money dii la, a ko i la fees money banta. A ko n ye haa, a banta le. Bituŋ n niŋ wo be siiriŋ, n be diyaamoo la rek. A tara moo doolu be pereŋo to, i be radio lamoyoo la rek. News ɲiŋ naata. Ŋa a moyi bosoolu ka a fo hay. Hani, n maŋ laa ɲiŋ kuwo la, ɲinnu te ɲoŋ jamfaa la. Wo to n wulita rek, n ko muŋ ne keta? Wolu maŋ feŋ fo n ye de. Bituŋ n be siiriŋ rek, n fanaŋ ŋa hakkiloo tu radio to rek, bituŋ biriŋ ŋa a moyi jee rek, n kijoo ye n fara, bituŋ nte maŋ a loŋ n be daamiŋ. I ye a loŋ n boyita le fo n ketuta. Saayiŋ, n bi jee, ok, biriŋ n wulita, ŋa a je n baloo bee be silaŋ. N ko waa, muŋ ne nte baloo bee silaŋ teŋ? I ko n ye ko i boyita le, ŋa jiyo soo i kaŋ pour i ye mutu. Saayiŋ n wulita wo le ɲaa teŋ. A continuer ta teŋ teŋ. Nte maŋ naata kotenke Fajara pour ka taa n na bagaasoolu kamma. N bi jee, n bi jee. Moo doo naata naa. A ko n ye ko soojaalu, ko n ye ko i ko i ye taa, ite i la feŋolu bondi Jana Fajaa. Woto n taa. N na brother niŋ n doomaawolu, n taata n na feŋolu bondi la jee. N niŋ i seeta naŋ suwo kono. Ok. Ok, wo luŋo, Arjumoo, i ye kuwolu bee keta teŋ ne, ite fanaŋ i naata a loŋ wo le ɲaama ko Sadibou, i ye ɲiŋ fo wo waatoo ko a kafuta sene la, i lafita Yaya Jammeh la mansakundaa boyindi la, i ye a tara a la ofisoo kono, ka kidoo bondi ka a fo i be a buŋ na. N lafita i ɲininkaa la nuŋ de ɲininkaaroo la, bari i ye wo jaabi le, wo loŋ ko n lafita i ɲininkaa la, i be nuŋ Fajara le. So, kabiriŋ i be nuŋ Fajara fo i naata i kamma jee forcé la, wala a keta ɲaadii le, bari i ye a yitandi n na le ko, kabiriŋ ɲiŋ kuwo be ke la, waatoo i maŋ tara Fajara, i be nuŋ Talibou Ess. Bari moo naata jee le ko, i ye taa i ye i la bagaasolu bondi Fajara. Wo luŋo faŋo, wo Arjumoo faŋo le wo keta. I ye i muta luŋo na. Hani. Hani wonta. A taata le fo a ye wigoo sii, fo a tambita wigoo la. Bari ite. I naata a fo ŋa taa n na feŋolu. Bari ite. Puru ŋa taa. Haa, bari ite kabiriŋ i ye a moyi wo luŋo ko i keemaa be mutariŋ ne, i murunta Fajara le baŋ ka i laa jee i niŋ i diŋolu fo? Hani, hani. Kabiriŋ wo luŋo ite ye a moyi wo Arjumoo, i nene maŋ taa Fajara kiteŋ? Hani, n maŋ taa fo biriŋ i naata a fo ŋa taa n na feŋolu kamma. I ye taa i la bagaasolu kamma, waatoo le i taata i la bagaasolu kamma, haa? Haa, bari biriŋ n taata, ŋa a tara i ye n na bedroomoo ɲiŋ kati. Aha. N be i lamoyi kaŋ. Ok. Ŋa a tara, kodoo miŋ bi jee, i ye a bee samba, n maŋ feŋ tara jee. Ok. N na fixed money ka tara jee, ŋa jee fanaŋ jee, n maŋ feŋ tara jee. A tara Sali be kodoo miŋ landi jee, a ka a fo a bi taa a la koridaa dadaa la wo le la. Ŋa a tara i ye wo bee samba. N maŋ kodi tara jee, n maŋ feŋ tara jee. Feŋ tara jee, haa. Kodoo daal, n maŋ feŋ tara jee. Ok. Wo waatoo kabiriŋ i keemaa be baluuriŋ, wo ye a tara a maŋ a fansuŋ koridaa soto foloo, a be a kumaasee kaŋ puru ka koridaa loo, puru ali bi taa sii la noo daamiŋ. A ye a tara a ye a start, a be a loo kaŋ. A be a loo kaŋ, haa. Ok. Wo koolaa le, biriŋ i ye overthrow ke, a ko a bi taa ka a finish. Ok. Koridaa ɲiŋ be nuŋ muntoo maa faŋ na? A be Sinju Alaaji le. Sinju Alaaji. Waa, n maŋ wo koridaa la kuwo loŋ, n maŋ a safee lisoo to, bari a koridaa ɲiŋ naata labaŋ ɲaadii le? A be ali bulu le saayiŋ fo mansakundaa naata a taa le, wala a keta ɲaadii le? Hani, i maŋ a taa. Because n kotoo maŋ a fo, efi ate le ka a joo. Ok. So koridaa ɲiŋ saayiŋ a complete le fo? A maŋ complete. A maŋ complete hani saayiŋ, haa? Niŋ diŋolu bee bi jaŋ. Ok. Ali be Dipakundaa jee, haa? Haa, n bee be Dipakundaa jee. Dipakundaa jee. Anyway, n be moolu remind la doroŋ, n be ɲininkaaroo le la teŋ ke the former Interior Minister Sadibou Haidara, ko ŋa kuwo summarize nuŋ ɲaamiŋ in the beginning ko, One Gambia ye a je le ko a la kuwo nuuta le, wo le ye a tinna n fintita naŋ puru ka ɲiŋ interview wo taa, kaatu ŋa a miira, i se sutiyaa moo la ɲaa wo ɲaa, niŋ kee loŋ fo musu kundaa loŋ fo a kee kundaa loŋ, niŋ a tara kee le banta, a la musoo le sutiyaata a la ka tambi kuwo bee ti. You know? Niŋ a tara musoo le fanaŋ banta, kee le kena fanaŋ sutiyaata a la ka tambi kuwo bee ti. Wo le ye a tinna n maŋ moo ɲininkaa ɲiŋ kumoo la, ŋa a faŋo la musoo niŋ i ye a loŋ ko a niŋ a be futuwo la nuŋ, sunnoo to, farloo to, you know, fo Ala ye ɲiŋ ke a keta, a miŋ jiyo dooyaata, a banta, n be wo le faŋo ɲininkaa kaŋ teŋ, kuwolu niŋ keta. Aja, i too faŋo mu Aja le ti fo Asanatu? N too mu Asanatu Aja Asan le ti, because bari moo jamaa ka n kumandi Aja. Aja la, bari i too tooɲaa mu Asanatu. N too mu Asanatu le. Sandeng ne ti. Sandeng. Sandeng. So, n be the former interior minister la musoo Asanatu Sandeng, niŋ wo le be kacaa kaŋ live from München, Germany to the Gambia, Dipakunda. So, Aja, labaŋo la, i keemaa, a taata Mile 2 ye a muta. Haa. Kabiriŋ a be Mile 2, i ye access soto le nuŋ baŋ puru ka taa ka a jiibee Mile 2? Haa, n be nuŋ suwo le kono. Kaatu tuma n maŋ haaɲi ka taa a la kuwo ɲininkaa, bari n hakiloo ka tara a kaŋ. Haa. N bi jee one day. Fenke naata, Daba Marena. Haa. A ko n ye ko, n niŋ a ye ɲoŋ kontoŋ teŋ ti. Biriŋ n niŋ a ye ɲoŋ ko, because n ŋa a loŋ ne before. I be the late Daba Marena le la? Haa, the late Daba Marena. N ŋa a loŋ ne before. Kaatu a la cousin brother, wo le ka n kotoomaa diŋo futuu nuŋ. LK. Lamin Gassama. Ok. Jawara la feŋko, ADC. Lamin Gassama. A ka n kotoomaa diŋo le futuu nuŋ. Adam. Yes. Wo ye a tinna Dalu bota naa teema, a ka naa nuŋ suwo kono, ka kacaa jee niŋ Adam aniŋ LK. Saayiŋ biriŋ a naata n na suwo kono, a naata a fo n ye ko Aja, a ye luŋo miŋ fo, bari n ɲinata a luŋo la le. A ko n ye n lafita i ye naa n na office. Ɲiŋ luŋ kaari, i keemaa be naa jee, Sadi. N ko a la office be muntoo maafaŋ ne? A ko n ye ko NIA. N ko nte maŋ a loŋ NIA be muntoo le. A ko n ye ko i ka fo tiyoo le ye a funuŋ Jiba. N ko a ye n maŋ jee loŋ. Bituŋ a naata jee taamanseŋ n ye, fo n ŋa a loŋ a be daamiŋ. N naata taa jee. A ko n ye i keemaa be naa jee, bari i ye naa n na office. Niŋ i naata doroŋ i ye a fo n ka Daba le ɲininkaa, i be naati la n na office. Ok. Bituŋ biriŋ n taata, n kutata n ŋa ate too ɲininkaa. N ye n samba fo a la office. Bituŋ n be siiriŋ, n be siiriŋ. A naata a ko n ye ko, bari ite fanaŋ, ayi, i keemaa ye miŋ ke, wo ye n jaahali le, a ye wo ke noo ɲaamiŋ. N ko a ye muŋ ne ke? A ko n ye ko, i ye ate ke, i ye Sana ke vice president. I ye ate ke interior minister ti. Wo maŋ kaaɲaŋ, a ko ate lafita mansayaa la. A taata Yaya Jammeh, a ko a be Yaya Jammeh bondi la a la place to, a ye jee taa. N ko a ye ko, a ye wo le fo i ye baŋ fo muŋ ne keta? A ko n ye ko, hani ko. Bari ntolu ye wo information le soto. N ko a ye ko kumoo de, n maŋ laa kuwo la. N ko a ye kumoo, n maŋ laa. N ko a ye, n ko i ka a minaa le bii? A ko haa. N ko a ye niŋ a naata nte be a ɲininkaa. Because moo le be i ye a loŋ ko a buka faniyaa ko. I ka n na le fer tooɲaa moo le. Niŋ a tara a ka faniyaa fo, n be a, niŋ a tara i la kumoo ɲiŋ mu tooɲaa ti, n be a loŋ na, niŋ faniyaa fanaŋ n be a loŋ. A ko n ye ko, iyo. N na information miŋ soto, wa naŋ n ye wo fo i ye. N ko a ye, ok. N be siiriŋ jee, n be siiriŋ. Hello? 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 Ɲiŋ mu live broadcast ne ti. N ŋa a miira Gambia network o ɲiŋ, a taata le. Wo le ye a tinna line o ɲiŋ a be network o le ɲini kaŋ. N be a bondi la line o to, n ŋa muruŋ naŋ kitenke. Bari ali se still stay tuned. N be a try la pour que Aja call kitenke in the Gambia. Still stay tuned. Gambia network o loŋ. Let me try. N ŋa a je le a be online. I'm calling back again. N be ali hakiloo bulandi la doroŋ, ɲiŋ mu One Gambia le ti. Bii n be interview o la, miŋ ye a loŋ ko we are doing between ntelu niŋ the former interior minister la musoo, Aja Sending. Gambia network o taata le. Ok, n ŋa a miira. Hello? Hello? Hello, Aja. Call le duŋ. Ok, call le. Ok, problem t'a la, problem t'a la. Ok, hello? Ok, aha, ok. Moolu be i lamoyi kaŋ. N ko a ye ko, n ko a ye ko kuma jamaa le futa i la kuwo to, n lafita i ye n firindi pour n se a loŋ. Niŋ i ye kumoo fo, n se a loŋ n be i maarii jaabi la miŋ na, aniŋ n be miŋ ne fo la i ye. N naata a fo a ye ko, n ko a ye, wo luŋ n ka sila le, bari wo luŋ n niyo be kuyaariŋ, n maŋ sila. Kaatu soojaaroolu be faariŋ jee ɲaa wo ɲaa, n maŋ sila. N ko a ye ko, n ko a ye ko Yaya Jammeh ko, ali, i niŋ Sana taata a la office le. Ali ye kidoo loo a kaŋ, ali ko a be a faa. N ko a ye ko mu tooɲaa ti baŋ fo tooɲaa nte? A ko n ye ko tooɲaa nte. ŋa wo miŋ fo i ye. Niŋ moo doo ye kuma fo, miŋ niŋ wo kumoo maŋ ke kiliŋo ti, i si a loŋ ko tooɲaa nte. N ko a ye ko i si a loŋ ko tooɲaa nte. You understand? Saayiŋ, n ko a ye, ok, m be lamoyi la. A ko n ye ko, Yaya Jammeh ye miŋ fo ko, n dunta a la office de, ŋa kidoo loo a kaŋ. A ko n ye ko hani de, wo maŋ soto de. A ko n ye ko, a ye ɲanta meet la le on Thursday. N taata Thursday. N maŋ meet, n siita jee, n siita jee. A ko n ye ko wolu naŋ naata suutoo. I ko n ye ko bari suwo kuuta i la. N ko i ye ko, niŋ a ye suwo kuuta n na, n ɲanta meet la le bari n maŋ naa. A ko n ye ko bituŋ m be siiriŋ. N ko a ye ko bari i ɲanta seyi la naŋ ne, niŋ ali maŋ miitinoo soto. A ko n ye ko niŋ n maŋ naa, Yaya Jammeh maŋ a fo n ye seyi, n te seyi la. A ko n ye ko n na dookuwo mu wo le ti. Ko niŋ a faŋo ko n ye ko seyi, n si naa seyi. A ko n ye wo le ye a tinna n maŋ seyi naŋ, biriŋ n faŋo hakiloo bi jaŋ. Bari n maŋ seyi noo naŋ. A ko n ye ko i maŋ a je wolu suwo kuuta n na fo. A ko n ye ko bii n be office. On Friday n be office, Sana naata n call ko Yaya Jammeh ye a call le ko i ye taa meet, baawo kunuŋ meeting maŋ possible noo. Iyo. A ko n ye ko bituŋ m be office, n ko m be n paree, time miŋ na sii la. Sana ye n call ko Yaya Jammeh ko ŋa taa meet. A ko a ye ko, i ye a meŋ nte lafita taa la juma saloo. A ko a ye nte faŋo lafita taa la juma saloo. Bari taa doroŋ. Yanniŋ juma saloo teema, niŋ n taata, niŋ n miitinta, n se seyi ɲoo la together. A ko Sana ye wo fo a ye. A ko bituŋ i taata. Biriŋ i futata, i la boysolu tuta siiriŋ, minnu ka a kanta, wolu tuta siiriŋ. Itolu moo fuloo dunta. A ko biriŋ i dunta, Edward tara jee aniŋ soojaroolu. A ko i futata jee doroŋ, gaayolu ɲapita i kaŋ, i ye handcuff. A ko ate ko muŋ ne keta? Rek, i ko i ye kneel down. A ko i ye kneel down, itolu, ate niŋ Sana bee kneel down. A ko i ye i muta teŋ ne. I ye i samba, a ko n ɲe ko i taata jee le, i ye i la gaadinoo je le, a ko i ye n samba niŋ kooma le. Jaara motoo be looriŋ kooma. I ye n samba, i ye n dundi motoo kono, i ye n samba wo le ɲaama Mile 2. You understand? A tara boysolu wolu, a la boysolu wolu bee be banta. Banta, haa. Haa, wolu be siiriŋ banta, i be ate batu kaŋ. I ye i samba Mile 2. You understand? A ko n ɲe biriŋ i futata Mile 2, a ko itelu ye a miira ko just a ka i punish le doroŋ. After janniŋ wulaaroo i be i bula la le i se. A ko i siita jee, i siita jee fo suwo kuuta. A hakiloo naata, a ko i ye a miira ɲiŋ mu punishment o ti. A ko i ye a miira ɲinnu maŋ, janfaa kuwo maŋ duŋ ɲiŋ kuwo kono. A ko ɲiŋ kuwo keta teŋ. A ko a te taa koonoo la, muŋ ne ye a tinna i ye i muta? Bari i ye kumoo miŋ fo ko itolu ye kidoo muta le, ko i ye kidoo loo Yaya Jammeh kaŋ, a ko wo maŋ soto. Aduŋ niŋ wo belief le be siiriŋ. Because moo loŋ ko diminta ɲaa wo ɲaa, tooɲaa moo la, a ka tooɲaa le fo. A buka faniyaa fo. Yoo. Faniyaa wo maani wo loŋ muumee muumee. Haa. Haa. So the late Daba Marina, wo ye wo access dii la at the NIA, NIA la dinkiraa ɲiŋ to. Haa. Puru i niŋ, yeah, the former Lieutenant Sadibou Haidara the late, puru i keemaa, puru i niŋ a ye diyaamu, i niŋ a ye wo kacaa soto, Daba Marina la, ate le wo waatoo ti ŋa a miira siirantii tu niŋ jee. I ka a fo n ye managing director, haa? Haa. M maŋ a loŋ fo a tereta, wo tuma m maŋ a la post loŋ. Ok. A keta ɲaa wo ɲaa daa la, ate a ye siloo dii i la fo i niŋ i keemaa kacaata noo, the late Sadibou Haidara, i niŋ a ye ɲiŋ kumoo bee kacaa noo. So, kabiriŋ a bota wo la, i naata a je le kitenke fo i ka taa jiibee Mile 2 le, fo i niŋ a la kuwo naata labaŋ ɲaadii le daal? Haa, n naata taa Mile 2 le. Ok. I ka taa, i ye wo access fanaŋ dii i la le, wo mansakundaa niŋ be siiriŋ, ko i ka taa i niŋ i keemaa fanaŋ ke ɲoŋ je, haa? Wo sotota le. Haa, wo keta, biriŋ n niŋ a ye ɲoŋ je NIA one. Haa. The second time, wo keta Mile 2 le. Aha, ok. Mile 2 le wo fanaŋ. Ok. Wo fanaŋ. Wo fanaŋ biriŋ n ɲanta taa la puru ka a je. Because n faamata a je. Haa. Biriŋ ŋa a je, n faamata a je, a ye kari tantaŋ ke, yanniŋ n be a je. I ko saayiŋ, niŋ n be a je la, n bi taa le fo i la army headquarters in Banjul. Haa. N na cousin taata jee, miŋ ye a kuluu, Alhaji Mustapha Dabo. Haa. Wo le ye n samba fo jee. Kabiriŋ n taata jee, wolu naata kayitoo safee puru n be a je la ɲaamiŋ. M be i lamoyi kaŋ ne. I si continuer noo diyaamoo la. Haa, so, haa, bituŋ n naata taa jee. Niŋ n na dindiŋo. A ye miŋ toolaa fo a ma, Nation Child. Aniŋ Jeje. I ye a je. Haa, bituŋ biriŋ n taata jee, i naata siloo dii n na, puru ŋa a je. N taata, n na kacaa jee faŋ. Haa, n ka a fo a ye ko i la birthday mu April. N ko a ye ko bari a tara a tambita May wish noo birthday. Birthday. A ko n ye ko yaa. Bituŋ n duwaata a ye. Bituŋ m be siiriŋ jee niŋ n na second child. Aniŋ Jeje, a wo muta n bulu teŋ. A be wo tulindi la teŋ. M be jee, polisoo naata a fo ko time siita puru ŋa seyi. Aja, janniŋ i be jamfa la kumoo kono, i la ɲiŋ taa bee, i ka ɲiŋ taa ke jee. Niŋ i taata jee, i ke kumboo le, wala i ke situation o, i ka a je ɲaadii le, i keemaa, a fo a fanaŋ ka tara kumboo, a ka kumboo le baŋ, wala i ke balafaa kuwolu je, wala ali ka ke ɲoo ye ɲaadii le, kaatu moolu ye a loŋ ko i keemaa loŋ, a ye ɲiŋ place baa soto, the interior minister, a kafuta moolu kono, moolu niŋ ye a loŋ ko Jawara la mansakundaa boyindi, kunu kumbaalu, i ye ate muta, itelu kunu kumbaalu, ate naa la, how to call him, number 2, wo loŋ the vice president at that time, Sana Sabally. Niŋ ite taata jee, how do you feel? I ke kumboo le, wala i keemaa ke kumboo le, wala how do you feel this, kuwo ka ke ɲaadii le jee, situation o ɲiŋ? Nto, waatoo n ka tu kumboo le because n ka tara balafaariŋ a ye le. Moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ haami nuŋ diboo la. Hani light taa, a ka a fo le ko ŋa sondeloo maa. Woto waatoo niŋ ŋa miira ko a be daamiŋ jee, be dibiriŋ suusuulaa jee, n ka tara balafaariŋ a ye. Nte kay wo tumoo m be home, n ka tu kumboo la rek. I ke soŋ ne faŋ ye domoroo samba a ye jee fo, like, niŋ i bi taa jiibee la teŋ, i ke feŋ samba le baŋ, domoroo wala, like, saafunoolu teŋ, puru kuuraŋolu wala sampoolu aniŋ fenkolu, i ke a laa wo la le, wala niŋ i bi taa jee, kuwolu ka ke ɲaadii le at the Mile 2 prison? Siiɲaa kiliŋ loŋ n taata jee. Siiɲaa kiliŋ loŋ? Siiɲaa kiliŋ. Ka taa jiibee in Mile 2. Siiɲaa kiliŋ. Aniŋ siiɲaa fulanjaŋo. Ok, siiɲaa fuloo wo loŋ kabiriŋ ali benta at the NIA in Banjul. First, wo loŋ first day. First day ti, Daba Marina la maakoyiroo koto. Wo loŋ first time. Haa, Daba Marina maakoyi. Ok. Then kabiriŋ a bota wo siiɲaa kiliŋo la, i nene maŋ taa Mile 2 kotenke ka a je? Hani. Ok. Saayiŋ biriŋ n taata jee, biriŋ n taata jee, n niŋ a siita teŋ kacaa. N maŋ changes je a bala. A baloo, a be neat-iriŋ. A la feŋ maŋ tara nooriŋ, n niŋ a be kacaa le teŋ. Bari nte n ka tara balafaariŋ a ye le rek. Niŋ ŋa a jiibee a la kuwo ka n balafaa, n buka a loŋ n be miŋ fo la. Saayiŋ, n naata a fo n be seyi la rek. N na second child, wo ye kumboo start. Fo wo ye a muta, a ye a dindikoo muta. A ko a ye baaba ŋa seyi. Nte ŋa taa, ŋa taa. A ko a ye ko yoo taa m mila. Wo ko hani, ate a la dindikoo bula. Ndeysaan. Bituŋ wo be kumboo la, bituŋ nte fanaŋ start m be kumboo la, dindiŋo ɲiŋ be kumboo la, a ko a te a bula la. A ko a ye taa rek, n na dindikoo bula, i ye taa. A tara i ko ntolu ye time siita. Time siita le, haa. Because wo tumoo m be kacaa la. Haa. Wo tumoo m maŋ a fo time siita. Dindiŋo ɲiŋ maŋ kumboo la. Fo a ka a fo a ye, baaba, saayiŋ ite mu keebaa ti. I fele booraa soto. A ko a ye ite mu keebaa ti. Because nuŋ to a buka a je a ye booraa soto. Saayiŋ a naata a je a ye booraa soto. Bituŋ, smile kaŋ teŋ. Bituŋ after, biriŋ i ko time siita ŋa seyi doroŋ, a ko a faamaa ye ŋa taa ɲoŋ. Wo ko a ye ko hani, taa m mila. A maŋ soŋ, bituŋ a ye kumboo, biriŋ a ye kumboo start doroŋ, nte fanaŋ start m be kumboo la. Dindiŋo bee start i be kumboo la. I ye a je. A faamaa ko a ye taa doroŋ. A tara polisoolu be looriŋ. Polisoolu faŋo naata balafaa jee ɲaato, dindiŋo be kumboo la. A be kumboo la, a ye a nene, a nene, fo a ye dindikoo bundaa bulu. I ye ntolu fintindi, i ye bundaa soroŋ doroŋ, wo ye i fayi bankoo to. Bankoo to. A be kumboo la. A be wuuroo la, a be a fo la, baaba, baaba. C'est-à-dire ko, bituŋ n naata a ɲaa wuleeta fo. Bari a maŋ kuŋ, a ɲaa be wulee la. Dindiŋo be kumboo la, nte be kumboo la. Bituŋ, niŋ miŋ ka a be a maa la, a ko moo kana a maa. A be a faamaa too wuuri la. Saayiŋ, i la ɲaatonkoo miŋ jee, wo naata a nene, a nene, fo a ye a ɲika. A ye nte niŋ a bee samba a la office. A naata n advice ko niŋ m bi naa koteŋ. I niŋ dindiŋolu kana naa. N na niŋ dindiŋo kana naa. Haa. Woto a ye a neenee ɲaa wo ɲaa, wo ate dindiŋmaa jusoo warata. A maŋ soŋ ne ye dee la. A be kumboo la, kumboo la. A ye wo le toolaa Yaya Jammeh la, haa? A ye wo le toolaa faamaa la. A ye wo le toolaa faamaa la. Okay, all right. Okay. Wo be kumboo kumboo la, a maŋ soŋ ne ye dee la. Fo n seeta suwo kono, a naata ka a ye saasaa, a baloo kanta. Oh, because dindiŋo ɲiŋ dalita a la, i ka tu tuluŋo le teŋ. A ka tara bori la, wolu be a bayindiŋ bayindiŋ. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Haa, n bi jee. Yeah, n be i lamoyi kaŋ de. N bi jee kari kiliŋ fulanjaŋo. On Sunday. Monday. Monday tili wuloo. Haa. Ŋa kontoŋo pareeta. Haa. Ŋa kontoŋo tabi, n pareeta. Haa. Ŋa kontoŋo londi doroŋ, ŋa alkaaloo je a ka naa, Ba Lamin Sohna. Haa. Aniŋ prison police kiliŋ. Haa. A ye a tara n na cousin Sadib Hay, Sadib Marena. Ŋa wo le foloo naata. A ye n tara, a ko n ye ko, Aja. Janniŋ n be futa la jee, ŋa a loŋ ne i lafita naa la daamiŋ, bari janniŋ n be futa la jee, n batu ŋa ɲiŋ ɲininkaarolu fenke foloo, ŋa a loŋ ne i lafita naa la daamiŋ, haa? Kabiriŋ a be mutariŋ, i ye a loŋ, labaŋo la a naata baŋ, you know? Bari, hello? Hello? Labaŋo la a naata baŋ Mile 2. Hello? M be a moyi kaŋ na. Okay. Labaŋo la a naata baŋ Mile 2. Mansakundaa wo waatoo, i ye ɲiŋ fo, wo loŋ ko i keemaa, sukuru kuuraŋo le ye a faa, diabetes le be a la, wala high blood. Ite kabiriŋ i niŋ i keemaa be futuwo la, a nene high blood wala diabetes kuwo, a nene ye a complain i ye le, wala fo ite ye wo suutee ate to le baŋ, ko Mansakundaa ye ɲiŋ safee kayitoo bala ko wo le ye i keemaa faa at the prison? Hani. I keemaa, wo kumoo maŋ wo taa. A keemaa nene maŋ diabetes soto, a nene maŋ high blood soto. Wo a nene maŋ complain te a ka fo n maŋ kendeyaa, fo a ye i laa laaraŋ kaŋ. Bii n maŋ taa dookuwo, n maŋ kendeyaa. Hani Ala moo ka, tuma ntolu be futuwo la. Ok, labaŋo la a naata baŋ. So, ŋa a miira i lafita jee le fo la teŋ, labaŋo la a naata baŋ. Duŋ, ok, ŋa i lamoyi, i ye continue wo diyaamoo la, i ko alkaaloo naata i yaa. Haa, bituŋ, biriŋ n bota prison the following month. N be siiriŋ one day. Ŋa kontoŋo bandi, ŋa kontoŋo londi. Ŋa a baamaa kumandi, n ko a ye naa ŋa kontoŋ, ko n ye ko hani baloo be kuliyaariŋ ne. N maŋ kontoŋ noo. A ko n ye ali kontoŋ, n ko a ye ko nte faŋo konkoo maŋ muta, biriŋ somandaa n maŋ domoroo ke, bari konkoo maŋ muta. Ŋa kinoo londi dindiŋolu le tee, wolu be a doma la, n be jee jee suusundi la. Saayiŋ, n kotomaa foloo naata, Sadib na cousin, Sadib Marina, meŋ be suo kono. Wo naata, wo ko n ye ko Aja, n ko a ye naa, ali be kayira to, kayira, wo ye n kontoŋ. Wo taata. N bi jee de ŋa alkaaloo je a naata, Malamin Sohna. Aniŋ prison police kiliŋ. Bari before wo, sorry. Before wo, somandaa juunoo, n be suo kono. Wo tumoo Banjul motoolu ka loo koridaa bundaa to. Ŋa Alhaji Mustapha je, a kotomaa, a la cousin. A naata, a dunta Alhaji Sehna Marina kaŋ. A la cousin fuloo, a la brothers. I dunta Banjul motoo kono. N ko wa, n ko muŋ na Alhaji Mustapha motoo be a bulu, ate kana duŋ taxi la jaŋ? A maŋ duŋ a la motoo kono, a niŋ wo ye taa, fo a dunta taxi kono. N wo fo n hakkiloo kaŋ. N maŋ a loŋ muŋ ne be keeriŋ. Fo tili buloo, wo kontoŋ waatoo miŋ ka a fo i ye. N na cousin naata, a ye n kontoŋ, wo taata. N naata Malem Sohna je, aniŋ prison police. I naata, i dunta n kotomaa la buŋo kono. Yaa, biriŋ i dunta jee, i fintita. I ye i koo dii doroŋ, n kotomaa je a be kumboo la. N ko wa, muŋ ne keta? N kotomaa be kumboo la. A mina a ka n na side. A ka a fo, Sadibou kaloo filita. Sadibou kaloo filita. N ko wa, kori Sadibou maŋ accident o soto, Sadibou bota looriŋ kunto saayiŋ saayiŋ. A bota n kontoŋ kaŋ. Kori a maŋ accident o soto a niŋ Seykuloo? N wo fo n hakkiloo kaŋ, i ye a loŋ hakkiloo tariyaata. N kotomaa naata, a be kumboo la. A duŋ tambita musoo la buŋ kono, a be kumboo la. Nte be jaahali rek, ŋa a je saatee bee konkonta n na, koɲoo bee naata. Moo bee be wuuroo la. N ko muŋ ne keta? Futuŋ baloo, futuŋ jara jarata. I ko Sadib faata le. N ko Sadib jumaa? I ko i la Sadib. N ko ɲiŋ dindiŋo, n batu ŋa jeje codi, n ko a faamaa baa faa. Kilo borita. Yaya Jammeh ye n keemaa faa. Bari niŋ a ye a faa, a be n toora la. Moo faŋ hakkiloo kono. Ndeysaan. N silata ɲiŋ ne la, n ko puru Yaya Jammeh kana n keemaa faa. N batu n hakkiloo taata fiimoolu kaŋ, n ko ndeysaan, Tomba ye feŋ fiŋo biti a kuŋo kaŋ, a ye a buŋ kidoo la, a ye a faa. N batu n hakkiloo be wo kuma siifaalu le kaŋ. Wo fanaŋ kekuta jee. N maŋ naa n faŋ kaŋ fo after. I ye n wuli. Aja, i si continue noo, because a be daameŋ teŋ ŋa a je le, you are very emotional. N be futa kaŋ dulaa le, dulaa miŋ ye a loŋ ko nte faŋo, I'm very emotional. Bari i si continue noo baŋ. Hello? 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 Ali si m bala, the network is going again. Gambia network wo loŋ. Hello? Hello? Still stay tuned. I will try to call back again. Ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, ɲiŋ mu One Gambia le ti. M be interview le soto kaŋ jaŋ, wo le ɲininkaaroo ti, niŋ the wife of the former Interior Minister Sadibou Haidara. Bari n futata stage le to, stage miŋ ye a loŋ ko is very emotional. Wo loŋ kabiriŋ a ye a moyi Sadibou la baŋo, kuwo ɲiŋ emotional ta baake baake. Hello? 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 Aja, n lafita i ye ɲininkaa, n be i ɲininkaa kaŋ nuŋ, n ka a fo i ye ko, how to call it, n futata bundaa le to, bundaa miŋ ye a loŋ ko is very emotional. Ŋa a je, a ka muluŋ ko i be kumboolu la, nte faŋo, I'm very emotional here because nte faŋo personally, I know Sadibou Haidara because I'm from Dipakunda, you know. Ŋa a loŋ ne nte faŋo, you know, waatoo janniŋ a be ke la interior minister ti, you know. So, nte faŋo, I feel so emotional. So, i si continue noo baŋ, still? Haa, okay. Haa, n si continue noo. Okay, ɲiŋ mu One Gambia le ti, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, live from München, Germany, niŋ the former interior minister, Sadibou Haidara, miŋ ye a loŋ ko, a banta 1995, a dunta nuŋ Yaya Jammeh la mantooroo kono, you know, a kafuta nuŋ kunu kumbaalu kono, ɲinnu ye a loŋ ko itelu le ye coup d'État ke 1994, you know, ka Jawara la mansakundaa boyindi. Bari kari dantaŋ ɲaato doroŋ, i niŋ Yaya Jammeh ye problemoo soto, ate niŋ the former vice president Sana Sabally, i ye i muta fo i ye i samba, i ye i soroŋ Mile 2. Niŋ a la musoo le be diyaamu kaŋ jaŋ, Asanatu Sanding, a ko i ka a kili Aja le la, a be steering Dipakunda, n futata bundaa le to, bundaa miŋ ye a loŋ ko it's very emotional. N si Aja bula a ye continue diyaamoo la. Aja, i si continue diyaamoo la. Haa. Saayiŋ kuwolu keta wo le ɲaama rek. Moolu naata faasuwo kono, kuwolu keta. N ko n be taa puru ka taa jee, doolu be a fo la kana taa, doolu be a fo, i be n sabaŋ sabaŋ la. N futa moolu buloo kono. A keta wo le ɲaama, nte ɲaa maŋ naa je kotenke. Fo saayiŋ, n be temboo miŋ to. Temboo miŋ to. Haa, a la kuwo keta teŋ. Kabiriŋ ɲiŋ kuwo bee keta, mansakundaa ye kiilaa kii naŋ jee le baŋ, ka sadaa naafee, wala sadaa munkoo, wala ko itelu ye a fo ɲaameŋ ko, i ye i la siyaa faa, aniŋ sukuu kuuraŋo, niŋ a tara wo le keta itelu ye a fo ɲaameŋ, ŋa a miira i ɲanta naa la nuŋ saŋo kontoŋo la le. Wo keta le baŋ, i naata saŋo kontoŋo la le baŋ, mansakundaa wo waatoo? I maŋ naa, moo maŋ naa ntolu yaa, i maŋ naa saŋo kontoŋ na jee. Moo nene maŋ a kumoo fo kotenke. Nte nene maŋ moo je. Fo a la kambandiŋolu miŋ ye i muta, i naata i bula. Wolu fanaŋ moo wo moo siiɲaa kiliŋ i naata i yaa, i maŋ naa kotenke. Biriŋ wo koolaa m buka moo je jee kotenke, moo buka naa i yaa. Moo buka naa i yaa, mansakundaa la moo nene maŋ naa ntolu yaa, fo ka naa bula bii. Fo ka naa bula bii la. So, a la ɲiŋ mutoo bee kono, i lafita a fo la nuŋ ko siiɲaa kiliŋ doroŋ ne ye a visit in Mile 2, wo loŋ ka taa a visit in Mile 2. Siiɲaa fuloo, wo keta NIA la dulaa le to. Office. Daba Marina la maakoyiroo kono, fo i naa a ye ɲoŋ je, i naa a kacaata. Wo koolaa, i maŋ naa i keemaa je, fo Ala ye ɲiŋ ke, wo le keta ko a banta. I ɲaa maŋ naa. Biriŋ siiɲaa kiliŋo n ɲaa loota a kaŋ, n maŋ a je koteŋ. I maŋ naa i keemaa je koteŋ. Hani n maŋ a je. A balafaa warata, a balafaa warata. Billahi, n maŋ a je, n diŋolu maŋ a je. I ye a ɲininkaa le fo saayiŋ keebaato ye a loŋ ko saayiŋ ate live. I buka a ɲininkaa koteŋ. Gambiyanoolu aniŋ moo, Gambiyanoolu be daa wo daa, Gambiya bankoo kaŋ aniŋ Gambiya bankoo bantala, aniŋ ɲiŋ duniyaa kono. Ɲiŋ programme is, a too mu, wo loŋ tubaabu kaŋo to, Forgotten Interior Minister, wo loŋ Sadibou Haidara ti, miŋ ye a loŋ ko a ye ministeriyaa ke nuŋ Gambiya bankoo kaŋ, 1994 fo 1995. One Gambia ye a je le ko a la kuwo nuuta le nuŋ, a la kumoo maŋ fo, a la kuwo maŋ fo baake baake. Moolu jamaa maŋ a loŋ jumaa loŋ Sadibou Haidara ti, i maŋ a la musoo loŋ, i maŋ kuu loŋ a la kuwo to. One Gambia, based in Germany, München, the presenter is Abdul Aziz. Ntelu le fintita naŋ ka ɲiŋ interview wo try ka soto, the former Interior Minister Lieutenant Sadibou Haidara, ka a niŋ a la musoo be kacaa, wala niŋ a la musoo be kacaa kaŋ, a be daamiŋ teŋ. Aja, n lafita i ɲininkaa la le, kabiriŋ ɲiŋ kuwo bee keta, ko ɲiŋ kuwo bee tambita fo Sadibou ye a seendi, ye a dii a maarii la. Wo koolaa bee ɲiŋ kuwo bee tambita. Hani wo bee mansakundaa, i maŋ naa ke feŋ naa feeyaa, wala Yaya Jammeh ke connectionoo ke puru i niŋ i ye ɲoŋ je, ko Sadibou faŋo ye ate tuulaa, wo nene maŋ soto baŋ ko a keta ɲaadii le, niŋ i si jee fanoo moo le domandiŋ? Hani a la baadiŋ, i maŋ naa, i nene maŋ naa ntolu la suwo kono, i nene maŋ kiilaa kii naŋ. Hani a la kumoo nene buka a moyi i la faŋ. It's very sad. Very sad. Sadi, ɲiŋ koolaa bee, ɲiŋ kuwo bee keta, Yaya Jammeh la mansakundaa boyita 2016. Kabiriŋ a la mansakundaa boyita 2016, mansakundaa kutoo naata. Kabiriŋ mansakundaa kutoo naata, i ye kuwo doo londi Gambia, i ka a fo ɲiŋ ye TRRC, wo loŋ kuwolu miŋ keta kabiriŋ 1994, fo ka naa kabiriŋ Yaya Jammeh la mansakundaa boyita. Kuwolu miŋ keta jee mantoorolu, wo loŋ ka kisikisiroo ke, puru moolu ye tooɲaa loŋ, niŋ tooɲaa lonta, niŋ ɲanta yamfu la ye yamfu, niŋ maŋ ɲaŋ na yamfu la fanaŋ, wo a mu i faŋo la kuwo le ti. Bari puru truth and reconciliation, you know, puru m bee ŋa naa ŋa ke kiliŋ ti kitenke. Moolu miŋ je TRRC, i si a fo noo moo le, miŋ ye a tinna i maŋ taa TRRC, miŋ ye a tinna the former interior minister, Sadibou Haidara, the late, a la musoo, miŋ ye a tinna i maŋ a kili TRRC, niŋ mantooroo bee keta Sadibou kaŋ. Miŋ ye a tinna Sadibou la musoo maŋ kili, wala a la dimbaayaalu moo maŋ kili i kono. Niŋ a tara i si feŋ fo noo moolu wo to. I ye n ɲininkaa n na kuwolu bee la, ŋa a fo i ye. Bari after i maŋ naa feŋ fo n ye koteŋ. Ok, i ye i kili le nuŋ puru i ye taa jee. Aniŋ i ye a loŋ i ka a fo le ko niŋ miŋ feŋketa, i faŋo si taa jee, n faŋo taata jee, niŋ n na kambaa. N na keebaamaa Lamin Haidara. Wo le ye n dandaŋ jee. Because n maŋ jee loŋ noo, ate le ye jee loŋ, a ye n dandaŋ jee. Bari biriŋ n taata jee, i ye n ɲininkaa, ŋa kuwolu bee fo i ye. Kumoo danta wo le to. Kumoo danta wo le to. I ye n na number taa. Because bari i naata n kumandi jee nuŋ, n taata jee. Because ɲiŋ kuwo bee, niŋ i ye a je a ye nte faŋo shock as nte faŋo individual, personally, because I'm very emotional about it. Ko ŋa a fo i ye ɲaamiŋ, Sadibou is from Dipakunda, I'm from Dipakunda. I know Sadibou Haidara very much. Waatoo faŋo a maŋ ke soojaroo ti, m be dooyaariŋ, bari ŋa a loŋ ne, a maŋ ke fenkoo ti foloo, interior minister, a be soojariyaa la, n ka a je teŋ a ka taa, you know, i la TRRC la closing remarks, kabiriŋ kuwo bee banta, hani moolu miŋ faata, aniŋ mantooroolu miŋ keta, ŋa a je le i maŋ Sadibou faŋo too fo jee, ko Yaya Jammeh ye moolu miŋ faa. I ye moolu too fo le, i ye moolu too fo. Wo faŋo doroŋ, you know, it's very, you know, tricky. A jawuyaata baake, you know, a si ke ɲinoo ti fanaŋ, you know, kuwolu siyaata. Bari ŋa wo jiibee fanaŋ bee calculate le ntelu waŋ Gambia. So, wo le ye a tinna faŋo ŋa try puru niŋ ite faŋo ye diyaamu, puru ka a je ko, the late former Interior Minister, Lieutenant Sadibou Haidara, niŋ a la musoo si diyaamu. So, i ye a fo moolu ye le, i taata TRRC le, i ye i la statement o dii, bari i maŋ i kili. So, ŋa a loŋ wo, itelu doroŋ ne si wo jaabi noo, meŋ ye a tinna wo keta. So, kaatu i ka ye n kili jee siiɲaa doo, biriŋ n taata jee, after i naata n call. N taata i la miitiŋo attend. Moolu minnu ye a loŋ ko i ye mantooroo soto, n taata jee. Wo fanaŋ siiɲaa kiliŋ, because nte maŋ time soto wo ɲaama. Niŋ i maŋ n kili, n buka taa jee. N ka taa fiiroo le Mansitu. N ka taa miŋ waafi niŋ n na dimbaayaalu ka wo le. N ka n na haajoo jaara wo le. Wo le ye a tinna nte maŋ time soto wo ɲaama. Bari niŋ i ye n kili always, n ka taa n danko. Siiɲaa fula, i ye n call wo le la. Siiɲaa labaŋo n taata jee, i ye n ɲininkaa koteŋ. I ye n ɲininkaa n na condition o, i ye n ɲininkaa n diŋolu la condition o. Aniŋ n be ɲaamiŋ, n be buŋolu miŋ kono, i ye a bee fo. Ŋa a bee explain i ye. But after that, i maŋ naa anything, i maŋ naa n call koteŋ. Fo ŋa i la conclusion o moyi. Aniŋ i ye a moyi ɲaamiŋ, nte fanaŋ ŋa a moyi wo ɲaamiŋ. I maŋ Sadibou too fo, i maŋ kuma fo miŋ naata about Sadibou koteŋ. Wo le ye a tinna. Biriŋ i ye n ɲininkaa ŋa explain i ye ne. Ŋa a bee fo i ye. Wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ programme o teŋ, n be ɲiŋ ke kaŋ niŋ ite. Kaatu n na taa labaŋ fo sunkutoo ye n ɲininkaa. N ko a ye ko, miŋ Sadibou la sababoo sunta moo miŋ na. N ko n maŋ expect nuŋ ko ate la Sadibou la saayaa sababoo keta ate le ti. Because a la friend loŋ. Biriŋ i be nuŋ Zandam, wo tumoo ka play Sticklers. Wo tumoo Abass wolu ka play Wailers. Wailers, haa. Sadibou le ye a tinna n ka wo teamo support. Because a ko n ɲe n na friend ka play Sticklers. Sticklers, haa. Wo loŋ, okay. Lagos. Wo le Atekunda Boys wala. Yes, yes, true. Lagos, Martin. Martin wala, haa. A la saayaa sababoo sunta miŋ na. Ate le ye a tinna nte ka wolu la teamo nuŋ support. A ka a fo n ɲe ko wolu support. N ko a ye hani, n ka n kotomaa wolu le support. A ka a fo n ɲe hani, wo fanaŋ support, kaatu n na friend loŋ. Niŋ i be play la paakoo to, n ka taa jee. You understand? Aniŋ itolu le taata ɲoŋ na Turkey, a nataaloo be n bulu. Ate be siiriŋ. Alhaji Martin be siiriŋ. Lantomboŋ be siiriŋ. Modou Gueye be siiriŋ. I be siiriŋ dammaa. You understand? Even biriŋ changes keta, i ko, Alhaji Martin le be Kanilai. N ko, n nene maŋ taa Kanilai. Bari niŋ n taata, niŋ ŋa Alhaji Martin tara jee, n be duŋ na le. Because n lafita Kanilai je le, n nene maŋ taa Kanilai. N ko baawo i ko Alhaji Martin, n ko niŋ ŋa a je, niŋ ŋa kuma, niŋ ŋa n faŋ fo a ye, a be a fo la n ɲe le duŋ. N baamaa saasaata, n be lopitaanoo to. TRRC, ŋa naa Alhaji Martin dii jee. Ko ate le Sadi la saayaa sababoo sunta ate la. A ye n beeta baake. A la kuwo bota n maŋ expect fa. Aduŋ biriŋ Yaya Jammeh ye a bondi, a kuwo kuyaata n ɲe, n ka kuma, n ko he, Sadibou teeroolu wo kay, biriŋ i ye Sadibou muta. Yaya Jammeh ka Sadibou teeroolu le kiliŋ kiliŋ tomboŋ moolu kono, a te i muta. A fele a ye Alhaji Martin muta. Fo niŋ n salita n ka duwaa, n ka a fo Alamaa Ala ye a ke, a ye a bula kayiroo kono. Yaara faŋ. Nte be ɲiŋ tooroo niŋ yankankatoo miŋ na duniyaa kono. Saabu kutu saabu. Kaatu Ala le ka moo faa, bari a ka sababoo ke a la. Yaara sababoo keta ɲiŋ Alhaji Martin ne ti. A ye n beeta baake, n nene maŋ a miira. Aniŋ biriŋ Yaya Jammeh ye ate muta, niŋ n salita waati wo waati n ka duwaa a ye. Aniŋ ɲiŋ Lantomboŋ wolu bee. Dubi sanse, niŋ ŋa salaa daalu laa jee, niŋ ŋa i salaa, n se i la kuwo dundi jee, ŋa a fo ko Ala wo Maari Ala ye a ke, a ye i bula kayiroo kono. Yaara faŋ. Nte ka n jawoo la kuwo duwaa Ala ye puru a ye a bula. Kaatu moo miŋ keta i keemaa jawoo ti, wo mu i jawoo le ti. Nte moo wo moo maŋ lafi Sadibou, nte te lafi la noo i la de. So ko nte niŋ n diŋolu be ɲiŋ tooroo kono. N be ɲiŋ yankankatoo kono. Niŋ a maŋ ke n na brothers olu ti, Abbas, Ibrahima, Fafa. Wo tuma Abbas te dookuwo la, Ibrahima maŋ tara dookuwo. Bari i feŋ wo feŋ rabara sinaayaa dindiŋolu. I feŋ wo feŋ soto sinaayaa dindiŋolu. I buka lafi n diŋolu ye kumoo muumee muumee. Fafa miŋ fanaŋ be dookuwo la jee, ŋa a miira fo i si a fo Yaya Jammeh ko a kotomaa le ɲiŋ ti. I ye wo fanaŋ bondi dookuwo. N na bataa gina lafaata. Bari n kotomaalu maŋ tu jee hani domandiŋ. Niŋ saloo siita, i ka a try le, diŋolu le buka a soto, bari nte diŋolu ka a soto. Nte faŋo be marché to. N ŋa miŋ soto n ka wo le domo. N ŋa miŋ soto n ka wo le duŋ. N ŋa miŋ soto n ka N ŋa miŋ soto n ka wo le duŋ. N ŋa miŋ soto, n kotomaalu ye miŋ soto i ye a dii n na. Alhaji Martin, a ye n disappoint baake. Very, very disappoint. Yaya Jammeh ye n disappoint, ate fanaŋ ye n disappoint. Niŋ i ye a je m maŋ lafi ka ɲiŋ diyaamoo naafe, because n ŋa a miira Gambiyanolu ye wo bee moyi le niŋ n keta Sadibou la. Wo le ye a tinna m maŋ a naafe lisoo ɲiŋ faŋo to ka a safee ka i ɲininkaa a la, because m maŋ lafi emotional so much. Like, nte faŋo personally, n si emotional noo. Bari m bee ŋa a moyi TRRC la niŋ n keta i la Sana Sabally ye a bee fo le. Wo le ye a tinna m maŋ a naafe lisoo to ka i ɲininkaa a la kitenke, because n lafita kuwolu le ɲininkaa la rek, kuwolu niŋ i ye a loŋ ko i maŋ loŋ. Kuwolu niŋ n lonta a fota TRRC foloo, niŋ fota TRRC moolu ye wo loŋ ne. Niŋ m maŋ fo, moolu maŋ ɲiŋ loŋ, n lafita wo le naafe la, ko i faŋo ka a fo ɲaamiŋ, wo le ye a tinna m maŋ a safee safeeroo kono, ŋa a je le i be emotional kaŋ. Bari ŋa a bee taa rek, ŋa a siindi Ala yaa. Nte ye a dii Ala la, kaatu nte Yaya Jammeh naata bulankotoolu le nooma bii, a ye n kotomaa doo bondi duu kono, a ye doo fanaŋ faa. N ka naa le, m bi naa wo ɲiniŋ. Ɲiŋ kuyaa dammaa le na la. M bi naa ɲininkaaroo la, ɲininkaari dantaŋ tuta jee, m maŋ lafi i ye sawu n kumoolu la, n ɲanta ɲiŋ ɲininkaa la pour i ye a fo, waati m maŋ futa ɲininkaaroolu kono foloo. Fenke, Sana Sabally, kabiriŋ ɲiŋ kuwo bee keta, i naata ate bula le. I niŋ a la kuwo keta ɲaadii le, kaatu, hello? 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 N ko kabiriŋ ɲiŋ, hello, i ka m moyi le? N be i moyi kaŋ. Ok, n ko kabiriŋ ɲiŋ kuwo bee keta. N be i moyi kaŋ. N ko kabiriŋ ɲiŋ kuwo bee keta, Sana Sabally, i naata a muta, i ye a soroŋ sanji 9. A ye wo le laa kasoo la. Bari i ye a bula le, kabiriŋ i ye a bula, a fintita Gambia bankoo kaŋ, a taata Senegal, wala a be daa wo daa Gambia bankoo kaŋ. Aniŋ a ye a try le baŋ pour a niŋ i ye communication o soto? Because n ŋa a understand le ko ate mu Sadibou la right hand le ti, Sadibou mu a la right hand le ti. You know? A la fooroo to TRRC ko a ye ɲiŋ fo jee, wo loŋ Sadibou faŋo, kabiriŋ Ala be a taa la, a bota ate le faŋo buloo kono. Ate le ye Alkuraan aayoo karaŋ Sadibou ye, Sadibou be laariŋ, a kuŋo be laariŋ a buloo kaŋ kono, a be aayoo karaŋ kaŋ. Haa, a ye wo le fo TRRC. So ate Sana Sabally, a nene ye contact le baŋ, aduŋ a naata Gambia le fanaŋ TRRC to? A ye a try le baŋ pour a niŋ i ye ɲoŋ je wala a ka i maakoyi le baŋ ka feŋ dii i la? Niŋ a tara i si feŋ fo noo ate fanaŋ na kuwo to. Haa, a ka n maakoyi le, a ka n call le. A ka naa jaŋ ne, niŋ a naata, a ka naa suwo kono jaŋ. Okay. Kabiriŋ a naata TRRC teŋo to, that's mean just few months or last year, a naata i visit le in Dippa Kunda. Haa, a la naa wo naa a ka naa visit, a ka naa jaŋ. Okay, woto a ka naa dindiŋolu jiibee, aniŋ n na keebaamaa fanaŋ ka communicate. Okay, woto m be wo taa la, i ka a fo ɲaamiŋ, m be buloo kosi la Sana Sabally to, Sana Sabally ye woto. A ye kuwo ɲiŋ ke kaatu, niŋ mantooroo ɲiŋ bee, i moo fuloo le dunta a kono. Ate Sana Sabally faŋo, a si faa noo nuŋ mantooroo ɲiŋ kono. You know? Bari saayaa luŋo, moo buka baluu, baluwo luŋo, moo buka faa. So, Sadibou la kuwo keta teŋ, ate banta, ate Sana, Ala ye a maakoyi, a la waatoo maŋ sii, a kanata. Niŋ a ye ɲiŋ baadiŋyaa taa, niŋ baa niŋ Sadibou teema nuŋ, a ye wo baadiŋyaa juloo taa, a continue. Ntelu One Gambia personally, based in Germany, München, the presenter is Abdul Aziz. M be a fo la a ye ko, m be buloo kosi la a ye, m be a fo la a ye ko hadamadiŋyaa, a ye wo le ke jaŋ. Ɲiŋ mu hadamadiŋyaa le ti, a maŋ ɲina. A si ɲina noo. Wo le baadiŋyaa. No, a si ɲina noo. A si a fo ko ɲiŋ kuwo bee tambita le, Sadibou banta le, a la dimbaayaalu, n daa ti jee kitenke, bari i ko a maŋ wo ke. A maŋ wo ke, a maŋ wo ke. So, m be a fo la a ye ko, m be buloo kosi la a ye daal, kendeke, you know. Okay. So, n lafita i ɲininkaa la fanaŋ. Janniŋ 2016 election o, moo le banta Gambia, ko nte wo mu Sanding ne ti. A ka ŋunuŋunu, moolu ka a fo ko i niŋ a denta le. Solo Sanding, ali denta le fo a keta le ko kontoŋolu le benta doroŋ, a keta ɲaadii le? Kontoŋolu maŋ beŋ de, a faamaa niŋ n faamaa, baa kiliŋ faa kiliŋ. Ok. Alpha Berega Fama Solo, m baŋ Fama la. Hello. Hello. Aha, n ka i moyi le, i si diyaamu noo. Network wo. A faamaa aniŋ Fama, baa kiliŋ faa kiliŋ. Aha. Aniŋ Fama la kulu. Aha. So, i la cousin brother loŋ, Gambia ka wo le kili cousin brother. Cousin brother. I la cousin brother. Saayiŋ, bituŋ biriŋ n faamaa banta, a be n binkimaa bulu. Miŋ ye Alaji Seexna wuluu. A labanta wo le bulu. Okay. Okay. So, that's mean, Yaya Jammeh la mantooroo, a maŋ daŋ ka i keemaa doroŋ faa, a naata le fanaŋ fo ka i la cousin brother. Na family. Miŋ ye a loŋ ko Solo Sandeng loŋ, haa, Solo Sandeng. Miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ banta Yaya Jammeh la mantooroo kono. Ŋa a miira, n te ɲininkaa la feŋ jamaa la wo to, kaatuŋ bii ŋa wo fanaŋ je TRRC le. Niŋ n keta jee, because kuwolu niŋ naata TRRC, n maŋ lafi baake ŋa kuwo kacaa, because moolu ye wo loŋ ne fo a borita. You know? Moo doo naata TRRC, a ye diyaamoo ke. A ko kabiriŋ Sadibou banta, ko ɲiŋ labaŋo la a naata le last week o janniŋ TRRC be baŋ na. Ko i ye Sadibou kabiriŋ a banta fo a poreeta, i ye a naa fee le to Banjul Hospital puru ka a admit jee, a dead body, puru ka a admit, puru mansakundaa lafita a nuu la Sadibou banta ɲaamiŋ. M maŋ a loŋ fo i fanaŋ ye a moyi TRRC le, kabiriŋ i ye wo kumoo moyi, wala niŋ a tara i ye a moyi, a keta ɲaadii le i baloo kono, moo ye faa, fo a poreeta. Mansakundaa ye naa ye wo bondi kasoo kono, ka a naa fee ka a samba lopitaanoo to, ka a fo ko doctoroo ye ko a admit, ko moo faariŋo, ko a be nuŋ jaŋ ne, a faata jaŋ ne, a maŋ faŋ prisonoo to. Yoo, a tara i maŋ a moyi saayiŋ, safeeroo to ntelu ŋa a je le, m be i ɲininkaa la. Yeah, how do you feel about that? Wo dunta i baloo kono ɲaadii? Ko biriŋ a faata i ye a kuwo nuu le, ŋa wo loŋ ne. I ye a nuu le. Bari ko ɲiŋ miŋ naata TRRC, week before a be close la, m maŋ wo moyi. Hani, m maŋ wo moyi. Okay, because fooroo keta jee, wo ye a fo ko. Because m buka time soto, niŋ n taata somandaa marché to 7 o'clock. M buka naa fo 7 o'clock wulaaroo. N na TRRC jiibee beginning niŋ waatoo miŋ baamaa maŋ baŋ. Wo tumoo n ka tara suwo kono, m buka taa marché to. Wo n ka a jiibee le. Bari biriŋ wo n baamaa la kuwolu tambi. Biriŋ a maŋ ke, biriŋ wo n baamaa la kuwolu tambi. Biriŋ a maŋ ke start, m buka TRRC jiibee. Okay. Parce que m buka time soto. Okay, i faŋo la meeroo banta le. Haa, a banta le. Meeroo ɲiŋ ŋa a loŋ. Meeri Kende Bah. Meeri Kende Bah, waata, Meeri Kende Bah, Alamaa la jaŋo sooneyaa la. Alamaa ye bankoo suma. Amiin, Alamaa ye bankoo suma. Amiin, amiin, amiin. Bari ko n ka a fo i ye ɲaamiŋ saayiŋ wo keta. How do you feel? I keemaa banta. Mansakundaa ɲanta finti la, i ye tooɲaa fo moolu ye. I ka taa i ka furee taa ka a samba RVH, puru i ye a announce ko a banta. How do you feel about that? I ye wo je ɲaadii le? A kuwo maŋ diyaa n ye, a ye n dimiŋ ne de. A kuwo ye n balafaa. A kuwo ye n dimiŋ, a ye n balafaa. Because ntolu be siiriŋ ko Sadibou be prison. Wo faŋo kuwo keta ɲaamiŋ. N kotoomaa diŋo. On Sunday a taata hewo dulaa, a naata. A maŋ mee a naata. N ko a ye muŋ ne keta i taata hewo dulaa i naata? A ko ɲiŋ taata hewo dulaa, moolu be n jiibee la. N be doŋo la, moolu be n jiibee la. N ko a ye nice tale, wo le ye a tinna. Wo le ye a tinna a ko n ye hani moolu ka nte jiibee ɲaamiŋ, i buka n jiibee kono nice tale. N ko a ye ko ndi i be nice tale ne. A ko n ye hani wo ye i wuraŋ wo le ɲaama. After biriŋ Sadibou la ɲiŋ kuwolu tambita, Alhaji Mustapha naata a fo n ye ko luŋo miŋ na Sadibou banta sibiti luŋo suutoo. Moo sotota miŋ ye a call, a ko a ye ko, haa, Alhaji, kori i ye a loŋ miŋ be keeriŋ? A ko a ye jumaa, ko miŋ ne be keeriŋ? A ko a ye ko, Sadibou la kuwo de, a be ŋunuŋunu kaŋ ne. Ko a maŋ tara live. I ye a la kuwo kalamuta le baŋ? A ko wo tumoo ɲiŋ telefonolu maŋ tara keeriŋ. Ɲiŋ buŋ kono telefonolu be keeriŋ. A ko a ye ko, a la musoo bota jee le a maŋ mee de. Bari wo ko taŋa te a la. A ko a bi jee. Fanoo keta Sunday. Wo fanaŋ suutoo la a maarii ka a call, a ko a ye ko, i ye a miira ite feere keta i taa Sadibou la kuwo ɲininkaa baŋ? A ko a ye Sadibou maŋ laa a be baluwo to de. Sadibou te baluwo to. Wo to loŋ n ka a fo i ye ko somandaa m be siiriŋ Alhaji Mustapha niŋ Alhaji Seyna je, i ka duŋ motoo kono, i ka taa. Bari n ka a fo Alhaji ye a la motoo tu suwo kono. A ka duŋ taxi la. N ko wo ye n jaahali. Yaara faŋ, Wo luŋo suutoo le ye a kuwa. Ka a fo a ye puru a ye taa a la ko investigate. Because i ko Saturday le a banta 6 o'clock. 6 o'clock. Bari ntolu maŋ a loŋ miŋ be keriŋ. Fo Monday, tili 7 loŋ, wo naata proof. Haa. I ye a nuu le, i ye a la kuwo nuu le. I ye a la kuwo nuu le. A kuwo balafaa warata. A kuwo balafaa warata hani bii. Niŋ nte hakiloo saati ma, i ka a miira ko n be a je kaŋ na live. A la kuwo ka m balafaa. Because moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ saŋara. Wo jusu jaa te a la. Sadi a faŋ je ɲiŋ kuwo kono le doroŋ. Ala le la ɲinoo kamma. Jamfaa le keta jee doroŋ. Kuwo kono, a la kuwo ka m balafaa hani sooma. Niŋ hakiloo ye a maa, a la kuwo si m balafaa. Niŋ ŋa a diŋolu jiibee, n ko i fele meŋ ta. Ala maa ke ate ye a diŋolu ti. A la kuwo ka m balafaa hani sooma, nte ɲiŋ ne buka ɲina a la. Loolu niŋ salita n ka duwaa a ye. A la kuwo ka m balafaa. A be daamiŋ teŋ, ate soolata wo le la, ite i naa futuuta sunnoo niŋ fariloo kono. Ali le diŋolu soto sunnoo niŋ fariloo kono. Fo m bee maŋ naa ɲoŋ na, m bee te taa ɲoŋ na duŋ, m bee ka taa ɲaamiŋ, Ala doroŋ ne ka wo safee. You know, bari ko i faŋo ye a fo ɲaamiŋ, kuu doo bi jee a ka ke jawuyaa niŋ sababoo, sababu jawoo le ti. So, ate la kuwo keta teŋ ne, Yaya Jammeh dunta a la mantooroo kono, a la best friend, because moo niŋ i ye i diŋo faŋo toolaa, ɲiŋ kuwo keta teŋ. Wo le ye a tinna, n fintita naŋ ntelu One Gambia, n lafita i fanaŋ, niŋ be i kono, i si a fo. Kaatu niŋ kuwo be moo kono, niŋ i ye a fo, a ka i maakoyi le waati doolu. A ka niŋ i ye taa, a ka, niŋ a be tewundiŋ, a si niŋ i ye taa, a yele domandiŋ. I si a loŋ ko n na kuwo ɲiŋ ŋa a kacaa le. Aduŋ, Gambia moo jamaa be i moyi la, niŋ programoo banta, n be a dundi la foɲoo kono. Moo jamaa be i la kumoolu moyi la, i ye kumoolu niŋ fo, moolu maŋ kuwolu niŋ loŋ nuŋ, bii i be a loŋ na. One Gambia loŋ based in München, Germany. Saayiŋ a be daamiŋ teŋ, kacaa ɲiŋ, interview ɲiŋ, time ɲiŋ ko ka naa baŋ ne. N be Aja ɲininkaa la, ɲininkaa labaŋo la, wala n be a fo la a ye ko doroŋ, a ye niŋ soto bii, a faŋo a la miiroo kono, a be niŋ fo la Gambiyanoolu ye. Gambiyanoolu niŋ be Gambia, aniŋ Gambiyanoolu niŋ be Gambia banta la. I ye yaamari jumaalu le soto, i be yaamaroo niŋ dii la Gambiyanoolu la, i la kuma labaŋo to, i lafita a fo la ɲaa wo ɲaa, i ye a fo wo ɲaama. Puru i ye i la kuma labaŋo dii Gambiyanoolu la. Haa, nte de, n be Gambiyanoolu tentu la, n be i jayi la. Soko Dipa Kundaa. Biriŋ ɲiŋ niikuyaa laata n kaŋ. Niŋ i te parti kiliŋ, ntolu be UDP, itolu be APRC. Bari moo nene maŋ ɲaa wala a la. Moo nene maŋ na moo ɲaa wala a la. Dipa Kundaa kono jaŋ. I bee ye balafaa muta n fee. I ye n je daa wo daa, i si i la sympathy. I be duwaa la n ye, i be duwaa la n diŋolu ye. Haa. Fo i dindimmaa de. I dindimmaa. Boy be bo la school Lamin. A naata, a niŋ Kumbo, n ko a ye boy, i ka miŋ na Kumbo. Because wo tumoo n buka lafi i ye kuŋ. A ko n ye ko moo doo le ye n je, a ye n kumandi. A ka a fo moolu ye ɲiŋ ne Sadi diŋo ti, wo tumoo a be bo kaŋ primary school, Serekunda school. Bari a faamaa, a be faa la le, bari i te a bula la. N ko a ye jumaa le ye wo fo i ye? A ko n ye a ye naa n siloo kaŋ. N ko a ye naa. A ye miŋ fo, wo maŋ ke tooɲaa. A te faa la. Andi i maŋ a muta, n ko a ye a taamata le. Waatoo n ka i filindi wo kuma siifaa la. Wo kuwo miŋ ye a fo a ye, n maŋ a maarii loŋ. Bari n ka a loŋ ko a maŋ ke Dipa Kundaa diŋo ti. A maŋ ke Dipa Kundaa diŋo ti, Dipa Kundaa dindiŋolu bee. Keebaa dindiŋ moo wo moo ye nte je, ka balafaa n ye le, i ye duwaa n ye, i ye duwaa n keemaa, i ye duwaa n diŋolu ye. Wo ye n kontaani. I la baadiŋyaa yitandi n na, i la sympathy yitandi n na. Nte moo nene maŋ ɲaa wala a la, muumee, muumee. Bari fanaŋ, i niŋ moo be teeriyaa, i si a trust ɲaa wo ɲaa. Naa niŋ i ka a la. Nte si wo fo moo bee. I si a trust ɲaa wo ɲaa, naa niŋ i ka a la. Because Yaya Jammeh, Sadi be a trust de 100%. A ye feŋ wo feŋ fo a ye, a ka naa wo le. Wo ye nte faŋo teach lesson na. Bari alhamdulillahi. Nte naata teeroolu miŋ soto, wolu ye nte la balafaa muta n ye le fo bii. Fo futuwo le niŋ i bee jaŋ, i taata futuwo la. Sala Sabali la musoo, nte hani sooma, a be n na buŋ kono, n be a la buŋ kono. Ntolu le ka wuli, n ka boyi suuta fee. Biriŋ ɲiŋ problemoo keta ŋa ɲoŋ loŋ, biriŋ i ye ouverture ke ŋa ɲoŋ loŋ, fo bii, fo sooma, n niŋ ate le ka wuli n ka boyi. Anything, any problem, ntolu le ka a fo ɲoŋ na. Ntolu le ka ɲoŋ na problemoolu solve. Ka a fo a ye Barakatu Koli. Haa, wo fanaŋ mu nte fanaŋ baadiŋolu ti de. N baadiŋ tigoo, a maŋ ke domandiŋ ti faŋ. Sani n niŋ Sadi be ɲoŋ muta ɲaameŋ, ate fanaŋ ye nte muta wo le. Haa, n be duwaa la a fanaŋ ye. Alamaa Ala ye a sawu ke a ye. Aniŋ Sana. N be duwaa la Sana ye, a lafita feŋ wo feŋ na, Alamaa Ala ye a ke a ye. Alamaa solo siijaŋo niŋ jaatikendeyaa aniŋ a faa niŋ a la dimbaayaalu bee. N be duwaa la i bee ye aniŋ a la family. Haja, a baraka baake baake. Amiin, amiin. A baraka baake baake. Yaa, ɲiŋ interview yaa i sonta a la, ke siloo dii One Gambia la, based in München, Germany, puru ŋa ɲininkaaroo ke, n ye i la time taa ŋa a je, almost 1 hour, 30 minutes, niŋ i ye a diyaamu le. I ye jaabiri kuma baalu le jaabi jaŋ, i ye a loŋ ko moolu maŋ a loŋ nuŋ. Aduŋ ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, ntelu faŋolu la kuwo miira, ŋa a ke ko doroŋ, ko Sadibou mu interior minister le ti nuŋ Gambia bankoo kaŋ 1994 fo 1995. You know, April, you know, a wuluuta April 1964. 1964. I ye ɲiŋ safee kayitoo bala, a banta 6 of June 1995. Wo be tara la Gambia la taarikoo to le, ko a nene keta minister ti, bari ntelu ŋa a je le ko doroŋ nuŋ ko moolu ɲinata a la kuwo la le. Kuwo maŋ finti baake baake ke puru moolu ye a loŋ, a ye fo. So, wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ interview ɲiŋ taa ka a ɲini i bulu. N be a fo la i ye ko a baraka baake baake. Ko ŋa a fo ɲaamiŋ, hani Sadibou la wuluulaalu be baluuriŋ nuŋ bii, ite ye sutiyaa ɲiŋ ke Sadibou la, a la wuluulaalu maŋ wo sutiyaa ke a la. Kaatu moo niŋ a la musoo, musoo niŋ a keemaa, ŋa a miira wolu le sutiyaata, wo sutiyaa, wo maŋ ke sutiyaandiŋ ti le. N lafita feŋ kiliŋ fo la, n ɲinata a la. Aha, welcome. Lantomboŋ fanaŋ, Lantomboŋ Tamba. A fanaŋ ka m maakoyi nuŋ, wo tumoo m be bataariŋ, m be dewundiŋ de. I ye feŋ feŋ loŋ, fo niŋ hakiloo ye feŋ ke, niŋ moolu ye kuu betoo ke, m be duwaa la a fanaŋ, Alamaa Ala ye a sawu ke a ye, Lantomboŋ Tamba. M be duwaa la a ye. Sadibou terimaalu, itolu le the same batch, itolu le taata Turkey karaŋo la i naata. Bari a nene maŋ ɲina n na kuwo la. Hani domandiŋ, janniŋ jaa sa fo n ye doomaa kii naŋ. Ate faŋo buka naa de. Bari a ka n call, hani saayiŋ, a se n call, dindiŋolu be ɲaadii? Muŋ ne keta jee, kori i maŋ saasaa? Niŋ a ye kudoo soto a ye a ke n ɲe, a fo n ɲe ko a kafu i faŋ ma. I ye a dii dindiŋolu. Fo i ye ɲiŋ keebaayaa ke, a maŋ m bula hani tili kiliŋ. Billaahi Lantomboŋ, m be duwaa la a ye. Aniŋ Demba Njai. Demba Njai fanaŋ ka tu n call la le doroŋ, waati wo waati. Lantomboŋ ate buloo buka bo jaŋ kaŋ de. Janniŋ jaa se kodoo kii n ɲe na. Janniŋ jaa se kodoo, hani nte buka feŋ fo a ye faŋ. A faŋ le ka sii doroŋ a ye kodoo kii n ɲe na. M be duwaa la, Alamaa sawu ke la a ye. Amiin, amiin. Woto wo fanaŋ, wo fanaŋ ka tu n call la le waati wo waati. Ok, wo fanaŋ be One Gambia be buloo kosi la Lantomboŋ fanaŋ ye. Lantomboŋ Tamba. Ko a jaata ɲiŋ fo teŋ doroŋ ko. Billaahi, Lantomboŋ. A keemaa terimaalu niŋ i ye a loŋ ko kabiriŋ the late Lieutenant Sadibou Haidara bota ɲiŋ duniyaa kono, aniŋ a dunta mantooroo ɲiŋ kono. Billaahi. I maŋ ɲina a la fo bii ko a ye a fo ɲaamiŋ ko Lantomboŋ ka a maakoyi le. M be a fo la Lantomboŋ ye ko a baraka. Semboo bota daamiŋ, Alimi Ala ye a siyandi jee, Alimi sola siimaayaa jaŋ jaŋ baa la. Sana Sabally fanaŋ, Alimi a sola siimaayaa jaŋ baa la, a fanaŋ semboo a ka a bondi daamiŋ, Alimi a siyandi la jee, a la musoo ye a fo, aniŋ i ye Demba, i ko Demba Njai, haa? Haa, Demba Njai. Demba Njai fanaŋ, m be a fo la i fanaŋ ko a baraka, kaatu duniyaa kuwo ka taa teŋ ne. You know, Sadibou la kuwo keta teŋ ne sooma. I be joo la nuŋ, bari i si i jayi. Wo beteyaata baake, wo beteyaata baake. Ɲiŋ mu One Gambia le ti nuŋ doroŋ, ŋa interview soto with the wife of the former Interior Minister Sadibou Haidara. Niŋ i ye a loŋ ko, a wuluuta April 1964, a banta 6 June 1995, a dunta mantooroo kono, i ye a muta Mile 2 prison. Fo wo naata saabu a niyo bota jee, a la kuwo nuuta, moolu maŋ a la kuwo loŋ nuŋ baake. Bari ntelu One Gambia murun naata le doroŋ ka a la kuwo taa ka a fanondi, ka kacaa ke, n niŋ a la musoo le be kacaa la teŋ, time taata saayiŋ, n be naa kacaa baŋ na jaŋ ne, n be a fo la a la musoo ye ko a baraka baake, baake. Ŋa a meŋ i maŋ kuma doo soto i be niŋ fo la fo. Aniŋ to fo duwaa doroŋ. Fo duwaa doroŋ. Ala ma i fanaŋ sawo kele. Amiin yaa Rabbi. I lafita miŋ wo miŋ na, Ala ma Ala ye a ke. Amiin yaa Rabbi. Amiin. Ala ma i la palaasoo lafaa. Amiin yaa Rabbi. Kuwo kuu la, Ala ma Ala ye a ke. Amiin yaa Rabbi. Ala ma i tanka la seytaane la. Amiin, amiin. Suu kono seytaane. Amiin, amiin. Seytaanoo maa fo, Ala ma Ala ye i tanka la. Amiin, amiin. Ala ye sawo ke, yaa. Amiin. A baraka baake, baake. A baraka, thank you very much, ha? Thank you very much, Haja, ha? I se muɲa, i ye a meŋ. Niŋ mu One Gambia le ti, so n be programoo baŋ na jaŋ, almuhim Ala ye Gambia tanka, a ye n tanka kataa la aniŋ kataa toolu, n be duŋ kaŋ niŋ karte fayoo niŋ fanaŋ kono, almuhim a ke la kayira karte fayoo ti, ŋa duŋ a kono kayiroo la, ŋa finti a kono kayiroo la, feŋ feŋ mu kayiroo ti, almuhim a ye n tara jee, feŋ feŋ mu masiiboo ti, almuhim n kana a je niŋ ɲaa la. Kayiroo doroŋ, wo le se duniyaa samba, wo le se saatee samba. So, niŋ mu nuŋ One Gambia le ti, n fintita naŋ nuŋ, n na first interview, niŋ i ye a loŋ ko ŋa a ke, from Germany to the Gambia with the wife of the former Interior Minister Sadibou Hydara. N be a fo la i ye ko Haja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ciao.